Nos desea bo un bon siman, bon dia, bon bini den otro edicion di nos Mainta, awe djaluna 28 di augustus. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ker yama bo bon bini na e siguiente programa, caminda nos ta bay deleita bo cu hopi informacion y sumamente interesante. Awe nos e papia un tiki di belasting, e belasting, e BBO na frontera, loke tin tur hende preocupa cu nan sa con. Anyway, nos bay haya tur e explicacionnan awe. Hopi Awe interesante. entre otro, entre otro pasobra nos tin hopi mas di locual cu ta nos invitadonan, nos temanan manera semper ta varia, nos invitadonan cu ta conta nos tur locual cu ta tuma lugar y tambe entre otro nos mes tambe ta preparando pasobra ya bo ta wak e luna ta den cera, den caba manera nos ta bisa Ivan y nos ta drenta luna di celebracion tambe oficialmente di Telearuba su 60 aña di existencia. Yeah, I can't wait to experience that. Claro cu si. Tremendo. Pero, entre otro, nos tin cu bisa un tremendo fin di siman cu a pasa bay, Ivan. Nos tur a descansa, relaha. Mi ta imagina cu bo tambe descansa, relaha un poco. Trahando, trahando, ke calor cu tin aki, bo no ta sali bay ni caminda. E berdad. Pero den e dianan aki, Ivan, e ta bay continua tambe, E ta bay continua pa e par di dianan aki, debi na e sistemanan di orkan. Awor aki tin Idila, Ilaida, Ilaida, kòrda e nòmber di Idaila, Idaila, ku a nase den kosta bayendo direkshon di Florida den kurso di e djarason aki e lo ta touch Florida ku komo kategoria tres, hopi fuerte, hopi fuerte. Mientras tanto Franklin tambe a a koe forsa, e ta pronostiká pa yega un kuater pero e tambe lo kibra, danki Dios esei ta keda riba Atlantiko i no lo hasi daño na ningun kontinente. Esei ta importante pasobra. Dus tur e sistemanan aki ta hasi ku e humedat ta hopi haltu huntu ku e kalentamentu di mundu, laga nos bisa e dia kayente ta hasi ku bo tin un sensashon awe merdia, por sierto ta papia di 34 pa 36 grado riba termometer, pero e feeling semper, loke bo ta sinti semper ta un o dos grado mas hopi. Microwave. Amen. Microwave, exacto. Pero p'esei tambe semper nos ta bisa bebe hopi awa. Vooral esnan ku ta sufri tambe di preshon haltu tene kuenta ku esaki ta hopi peligroso ora tin temperaturanan haltu. Nos grandinan, nos muchanan zòrg pa nan ta hiba skol tambe por ta den termo, pero likido ta hopi importante pa bebe. Tambe no lubida riba nos maskotanan. Hopi bes nos tin e tendencia di take care di nos como ser humano, pero nos mascotanan tambe ta sufri di esaki severamente. Zorg pa e mascota na cas tin suficiente awa, pasobra esaki ta e calornan hopi pisa, cu hendenan sa bira malo tambe. Si bo tin bo mascota mara na cadena manera hopi ta haci, tene cuenta cu esaki. Imagina bo abo mes mara na cadena bo e palo of na unda cu bo tin. Si, bo e palo, tin di nan no tin ni sombra. No tin ni dak, un caminda pa na cas. Esey ta algo hopi abusivo mi ta hayele. I ku mi ta make mi konstantemente Ivan mi ta wak hendenan ta buska bestia pero pa kuida e kas pero pa nada mas. Anto bo no mester buska e bestia djis pa kuida e kas e mester ta parti di famia. E ta un responsabilidat ku bo tin ku e animalnan pasobra si e no ta ta mará por ta e por yuda su mes pero ora bo tene mará e no por bai un kaminda e no por yuda su mes esei ta un abuso esei ta. Pero tambe fin di siman akinan ku a pasa Ivan nos ta ta tin e grata notisia di nos diseñador Trash dus di Trash by Ronchi Ronzi a lansa, Ronchi a lanta un kolekshon masha bunita mes. I va un kolekshon di kita sombré, kaminda ku e mes ku su propio diseñonan. Esakinan ta e solonan di Ronchi, pero tambe lansando su kolekshon nobo di temporada aki, TBR, tantu pa damas, kabayeros i damanan curvy tambe. Tremendo esaki a tuma lugar na su residencia ku tambe durante di e siman aki nos lo pasa parti di lokual ku ta e kolekshon. Si, m'a wak parti di dje. Hopi bunita. Por sierto, hopi, di bèrdat, pètje af atrobe. Nos diseñador local, nos mester ta orguyoso di nos hendenan cu ta cosecha exito y atrobe anos kidena, ambos di nos ta contento pasobra nos, danki Dios, nos tin Trash Baronchi cu ta laga nos luci espectacular tur mainta. Nos kier a manda pabien tambe na nos isla ruman Corsou. Ayera Little League a caba den un gran forma caminda e team di Corsou a representa e area di Caribe a topa cu California, ekipo a representa di Merca den un tremendo wega. Por cierto, nan mester a bay den extra innings y gumi y ta esun cu score prome lo gana y justamente esey a sucede cu net na e momento ey Corsou tawata tras biniendo empatando e wega na cinco cinco y den e chance, den e oportunidad caminda cu e prome cu score ta gana. E ekipo di Merca ta dal un horon y asina bira campeon di Little League. Pero sinembargo nos kier manda un pabien enorme na nan hermana Isa Corsou cu a duna un tremendo presentacion. Pabien. Sigur cu si, esey ta manera nos ta bisa, nan gana ta mesco cu nos a gana kiba. Exactamente, Nos ta biba bo ta ke sinti parti emocion di kinan. dje, bo ta biba Sa ke ruman emocion. nan. Hopi great, hopi great mes, hopi hopi nice. Tremendo presentacion di hendenan aki a haci. Bueno Ivan, nos ta cla pa cuminsa? Nos ta cla pa cuminsa, nos ta bay riba un dia manera awe den historia, awe nos ta 28, awe nos ta touch un tema cu a nifica hopi, especialmente den e temporada, si nos bay bek den añanan 50, 60, tawata ainda, awe en dia ainda bo ta mira efectonan di esaki cu ta discriminacion. Con un hoben di apenas 14 aña di edad, Pa motibo el a djis kumindá i papia ku un persona, un jefrou atraktivo di kolor blanko, e pareha òf e kasá a sekuestrá e mucha hóben aki i a mat'é malamente. E storia ta kuminsá awe. Laga nos ban wak un rato riba un dia manera awe den historia. Kuater dia promé, dia 24 di ougùstùs, Emmett Till, un teenager afro-amerikano di dieskuater aña ku ta biba ku su mama na Chicago, ta biaha ku trein pa bai bishitá su famia na Money, Mississippi. I e tabata yuda su primo i tio i otro miembronan di famia piki katuna den plantashon. Despues di a traha duro, nan ta sali bai un tienda den Money ku yama Bryant A Grocery and Meat Market, na unda Caroline Bryant, di 21 aña, ku ta señora di Roy Bryant, kendenan ta hende blanko i ta doño di e tienda. E tempu ei e lucha kontra diskriminashon rasial tabata fuerte. Sierto momento, Caroline, un bunita muher aktraktivo, a sali i Emmett Till inosentemente a dal un fluit den un tono ku ta signifiká ku bo ta gusta loke bo ta wak. Riba un dia manera awe na 19:55 pa dos ora i mei di mardugá na kas di e primo kaminda Emmett tabata kedando, Roy Bryant ku un pistol den su man i su mitá ruman Milam ta bati na porta poniendo e famia bou di menasa, nan ta drenta i sekuestrá sali bai ku Emmett. For di e momento ei nan no a mira Emmett mas. E dos agresornan ta obligá Emmett pa karga un ventilador di un mashin ku ta separá masha lehé e fibra di e katuna for di e simia ku ta pisa 75 liber. Pa e rand di e riu Telahachi, nan ta obligá Emmett pa kita su paña i ta dun'é un sota kasi mat'é. Nan ta saka un wowo i despues ta tir'é ku un bala di e pistol den su kabes. Na su garganta nan ta mar'é ku e waya di prikkeldraad na e ventilador pisá i ta bent'é den e riu pa e peso hiba e kurpa di Emmett Till den fondo. Mientras tanto e dianan a sigui pasa sin niun hende sa nada di Till. Dia 31 di augustus un hende ku a sali pa piska ta topa ku e kurpa sin bida di Emmett Till. E storia ta kontinuá i e trágiko akontesimiento aki a keda konsiderá komo un di e momentonan mas signifikativo den e movimento pa derechonan sivil den henter e pais i rònt mundu. Riba un dia manera awe na 1963, riba e trapi di Lincoln Memorial na Washington, DC. E movemento afro-amerikano pa derecho sivil ta yega na e punto di kulminashon ora Martin Luther King Junior ta presentá su diskurso I Have a Dream dilanti por lo ménos 250,000 hende di kolor i blanko, pober i riko, a bini hunto i ta atendé un marcha di demostrashon pasivo demandando e derecho pa vota i igualdat i pone un fin na deskriminashon rasial pa trabou i libertat. Un show aéreo patrosiná pa NATO ku envolvimentu di jetnan militar na Ramstein Air Base na Alemania ku un públiko rònt di 300,000 ku a bini huntu pa presensiá e show aki. Riba un dia manera awe na 1988 ta kombertí den un tragedia durante e último show di e dia presentá pa e tim di Forsa Aéreo Italiano. Na momento ku nan a drenta den nan último stunt, E lider di e tim, Teniente Kolonel Ivo Nutalari, kende a intentá un movemento krusando kontrario ku sinku otronan di su tim. Nutalari a hasi un mal kalkulashon i su avion ta dal den e grupo prinsipal. Tres avion ta eksplotá den aire na un altura di apénas shen pia i ta kai meimei di e enorme públiko kousando un enorme eksploshon. E tres pilotonan ta muri di biaha, meskos ku 34 otro persona den públiko. Sentenares di otro a resultá gravemente heridá, mas tantu ku heridanan di kemadura. Den transkurso di e siguiente dos lunanan, un otro 30 víktima ta fayesé na hospital. Despues di e desaster, Alemania a prohibí spektákulonan aéreo públiko durante tres aña. Promé ku nan a duna permiso pa hasi shownan aki atrobe, pero awo ku muchu mas seguridat estrikto. I kada sinku aña nan ta bini hunto den un seremonia pa konmemorá e víktimanan ku a kai riba e dia aki, 28 di ougùstùs 1988. Y nos ta bay continua cu e parti informativo. Nos colega Yente Liu a bishita e edificio di Uncle Louis Store cu ta situa na San Nicolas pa mira instalacionnan di Directie Natuur en Milieu y con transforma e edificio aki den un edificio di departamento. Sin e mes, Yentl a keda sorprendi con e sistema di e oficina aki ta funciona y mester bisa cu e ta un lugar mas sostenibel awor aki na Aruba. Dicon? Yentl ta conta nos pakico. And to the news anchors at the studio. We are here in San Nicolas, outside of this unassuming building. How easy is it to talk the talk? But how about actually walking the walk? You might be asking, what are you talking about? Well, outside here in the building of DNM, which is the Department of Nature and Environment, they walk the walk every single day by putting forth environmentally friendly initiatives. There are countless numbers of them. So let's go inside and check it out. The team at the Department of Nature and Environment is taking leading by example to a whole new level. Let's talk about the building itself. The Louis Store infrastructure was built in 1951. In 2019, it was restored and repurposed as an office building. Notice, though, that they kept the original name of the building. It is now the most sustainable monument in Aruba, hence this very important seal. One of the missions of the Department of Nature and Environment is to maximize usage of existing buildings instead of going into nature and constructing new infrastructure. Making use of old buildings is one of the first things we want to recommend here on Aruba. Everybody, please reuse the old building. So voila, the building itself that DNM operates out of is a prime example of putting words into action. Next up are the solar panels. We ventured all the way up to the roof to take a look. Installing solar panels allows a reduction in greenhouse gas emissions, and it is a very common way for buildings to conserve energy. Sitting next to the solar panels on the roof are these three air conditioning units. Probably the most unique environmentally friendly element comes from right here. Shahida, a team member at DNM, explains. And when it's operating, there's more condensed water that gets collected through these three ACs. and it goes to a setup system into a tank, let's call it a septic tank. And with that collected water, um, the water is reused when we flush the toilets. So it's very sustainable. I wish that uh, we could have had this system in place in many other buildings on the island, and we could also do the same at home. Let's break down what Shahida said. The DNM office uses AC, similar to many workspaces across the island. But every time a team member heads to the bathroom and then flushes the toilet, that water being flushed is water recycled from the AC units. Another impressive green initiative that has an impact on a daily basis multiple times throughout the day. Additionally, there are sensors placed all over the building to detect motion. If motion is not detected, lights and air conditioning will automatically be shut off. Now, I've heard of lights being shut off automatically before, but it is a first on the AC for me. By the way, LED lights have been placed throughout. Again, all of this in place to conserve energy. Next up are these windows. Not only are they festive and somewhat artsy, which is fitting for the district of San Nicolas, but they also play an environmental role. The glass windows have locally made panels of recycled plastic applied on the inside with an insulating function for the heat generated by the sun and also acts as a sunshade. We at the DNM, we have collaborated with uh, Plastic Beach Party as a local initiative where uh, they produce these plastic sheets and they help with the functionality or to keep the actually the heat out and keep the functionality of the air conditioning at and they are made of recycled plastic and that's that's a great uh, sustainability factor for us. There's more. There's also small things that all the team members voluntarily contribute to, such as these plants cultivated in recyclable materials, such as plastic bottles. You can find them here, there, Because and everywhere. Same with recycling bins. You can find them throughout the office space. Team members of the DNM office all make an effort to separate their waste and recycle as much as possible. Shahida handles public relations and communications for DNM. She takes pride in not only the role they play with Aruba's nature, but the daily impact their office hours have on the environment. Yes, as an Aruban and as a team member of the Directorate of Nature and Environment, I'm very proud that we can showcase all these initiatives, um, keeping recycling and collecting the water, using solar panel. Um, together with the team, we, we um, gather seeds, we plant, we water them together. It, it, it fills me with joy that we can contribute and like it said, uh, walk the talk. And we would love for others to also come and take a look around what we do here and also take that to their office. And we're just uh, beyond glad that uh, we can do this and show others that it can be done. As the director of DNM, Heesbert says it's a new era for St. Nicholas, and they are hoping to pave the way. Make a new step into the, the future, leave, leaving the refinery behind, going into a more sustainable and thoughtful uh, future where old buildings, more sustainable habits uh, are created. What is very important to note that there are a few things that I learned inside that could easily be mimicked by other office spaces around this island. So in order to have a more sustainable Aruba that may be up for consideration. Pa Telenoticia, Amita Yantolu. Sumamente interesante, Uncle Louis Store ta un edificio cu ta nomina pa e competencia Patrimonio Cultural Sostenibel, esta Erfgoed Duurzaamheidprijs 2023. Ainda tin oportunidad pa publico vota te cu dia 24 di september por esaki via e website monumenten.nl slash duurzaamheidprijs. Nos ta continua cu mas informacion. Na Aruba tin ciudadanonan of cuidamento di servicio pa adultonan mayor, awe Club Kibrahacha 60 Plus a tuma lugar e presentacion. Cuido na cas pa famia y otro hendenan cu ta cuida otro nos grandinan na cas. Sherine Eset Cabrera di Wit Gele Kruis a comenta cu e lezing aki ta hopi importante pa asina guia y motiva e cuidadornan. Ademas Lenny Gervliet a agrega cu pa por tin un persona so cuidando un grandi ta hopi dificil, ya cu e persona ta hañele demasiado pisa. Nan ta conta nos mas di esaki. E lezing aki ta hopi importante pasobra nos ta dunando tips na kon pa hasiele un tiki mas, como ta bisa, ku un mantelzorger por hou vol e e kuido, pasobra e kuido no ta fácil, e kuido ta pisá. I tambe pa motivá hendenan pa bira mas mantelzorger i no lag'é pa un hende so karga e e karga, pasobra pa un hende so e ta pisá. Dus pa i pa ora bo bira grandi, di awor kaba bo kuminsá pensa ku mi tin di buska un mantelzorger òf dos tres mantelzorger i no wara te ora ku bo haña bo den e situashon. Ante e ora bo ke bai kore fix tur kos, pasobra e ora e ta bai bira hopi fastioso. Mas tantu e mantelzorger ta bin di famia mes, dus ban bisa un yu, un ruman, un un famia ta wak pa un un ser kerí. Anto anos komo Wit Gele Kruis, anos ta duna servisio profeshonal di bai hasi herida, baña e pashènt, duna hangua, insulina, pero tambe nos trabou ta hopi di nos ta guia e persona ku ta wak pa e mama, pa e tata, kon pa hasiel un tiki mas fásil, duna nan tips kon pa bira un persona riba kama, kon pa kuida un herida, kon pa kambia un pampers. Dus nos ta nos ta yuda e pashènt i e famia i e mantelzorger. Kuido na kas ta algu super karu i no tur hende no ta por nada ku nos tin hopi kas di kuido ku ta ku ta kuida nos hendenan pero tambe pa hopi plaka. No tur hende tin esei. Mantelzorgers, hendenan rond di bo, famianan, bisiñanan, amigonan ku ta duna bo un parti kuido pero no tur ora e ta sufisiente. Hopi biaha bo ta mira tambe ku den un situashon di un adulto mayor ku ta un hende so ta duna e kuido, anto esei ta algu ku no ta asina bon pasobra e persona ei ta e ta hopi pisá pa kuida un un hende i ya dependé tambe di e nesesidat di e persona kon pisá e por bira. I nos ta purba di duna tips na hendenan ku ta kuida nan grandi na kas, duna tips kon bo por aliviá bo trabou, kon bo por, ya, dus tips pa hendenan ku ta kuida nan grandi na kas kon pa mehorá e kuido ku ta tuma lugá na kas sin ku bo ta kore e risiko, pasobra e ta un risiko ku bo ta neglishá un hende, e no ta un kos ku ta pasa, ban bisa, konsientemente, pero hopi biaha ta dor di e peso di e kuido, e kuido por bai for di man. Siman pasá Favi a inisiá ku nan akshon di donashon binti 23. Direktora di Favi, esta Setty Bar, a komentá ku e fundashon òf e fundraising aki ta hopi importante, ya ku esaki ta yuda pa krea fondo pa sigui brinda e servisio na klientenan ku tin limitashon di bista. Ademas e ta splika na unda e fondo aki ta keda ku keda rekoudá ta bai. Setty Bar ta elaborá mas. Awe mainta nos ta sumamente contento cu e dia a yega pa nos inicia nos accion di donacion binti 23. Pa Favi accion di donacion Ta e evento di fundraising hopi hopi importante pa asina aki Favi por trece fondonan necesario pa asina aki nos por sigui brinda e servicio na comunidad di Aruba pero tambe na nos clientenan ku tin limitashon di bista. Favi ta bai kumpli 50 aña otro aña di eksistensia i for di e tempu ei Favi tin su akshon di donashon. E ta e evento di fundraising hopi grandi pa FAVI, pa asina aki FAVI por ricibi e fondonan necesario pa sigui draai, pa sigui draai su servicionan. Hopi importante pa FAVI recauda su mesun fondonan pa e por draai 100%. Esei ta hopi importante. Nos ta yama e kolektantenan den e periodo di ougùstùs pa desèmber. P'esei nos ta yama e akshon di donashon. Di ougùstùs pa desèmber kolektantenan boluntario ta yuda FAVI drenta e komunidat di Aruba pa asina aki nan hasi e rekoudashon di fondo. Pasobra nos mes no por sali riba kaya pa hasi esaki. Nan ta risibí un lista na unda ku nan ta bai rekoudá seka nan personanan vast. Pero comunidad henter di Aruba tambe por participa den esaki. Bo por haci esaki via nos via nos RBC account cu ta Royal Bank RBC. Nos numbernan di cuenta 31 36 61 22 of bo por scoge pa haci bo donacion via di Aruba Bank ku su number 702 438 02 90. Awendia tin e posibilidat pa tambe hasi bo donashon via pay dot away. I tambe nos tin un metodo nobo aworakí ku yama CXP na unda ku via di un link ku nos ta bai anunsiá por hasi donashonnan i e ta fasilitá tambe personanan den eksterior pa hasi un donashon na FAVI. Dus tin asina hopi diferente manera pa brinda FAVI e apoyo finansiero aki. Mi ta un hoben adulto, mi ta un cliente basta activo di FAVI. Mi ta hopi agradecido na FAVI pasobra dor cu mi problema di bista ta glaucoma, esaki a bin dor cu mi ta sufri di diabetico, anto na un edad hopi yong, anto esaki ta e consecuencia cu ama perde mi bista, dus mi ta full full visualmente incapacita. FAVI a yuda mi integra integra bek den e comunidad pa mi ta un persona mas independiente cu mi por haci mi cosnan diario riba mi mes. Mi ta basta activo den e comunidad, mi ta haci basta tareanan caritativo, tambe nos ta participa na Song Festival etc. Pa tene na consciente y e pueblo y fonan sa cu Favi tey y tambe como cliente hoy en dia nos no ta laga e trahadornan so sali pero sino a nos mes como cliente pa por haci presentacion e fonan. Y esey ta un tiki di ami mes y tambe nos tin hopi mas cliente kinanan cu tambe ta bezig ta join e team pa nos sigui por engrandece y pa mustra comunidad cu nos bida a cambia pero nos tey ainda y nos por nos por haci hopi hopi cosnan pa brinda pueblo di Aruba y pa nan tene consideracion cu nos tey. Ora bon ta bo bista, cuid'é. Favi tei pa duna bo e servicio. Den otro informacion, un docente na Hulanda ta di opinion cu mester prohibi e e-bikesnan pa hobennan bou di dieseis aña. Esaki debí cu e ta muchu facil pa maneha y bo curpa casi no ta haci ningun movecion. Hopi di e e-bikesnan aki ta yega un velocidad di cuarenta kilometer pa ora. Tegenwoordig alom aanwezig in het straatbeeld e-bikes en fatbikes, ook onder de 16 jaar. Hoogleraar Marjolein Smit van het UMC in Maastricht pleit er nu voor om dit te verbieden. Jongeren krijgen te weinig beweging, die dingen zijn net wat te makkelijk op te voeren en het zorgt voor sociale ongelijkheid. Mooi ding. Ja, dankjewel. Ja, want dit is? Een Fat4. Ja, een fatbike hè? Yes. Juist. Hoe oud ben jij? 13 jaar. Waarom heb je hem? Wat vind je er zo cool aan? Hij gaat snel en hij is handig voor lange afstanden. Dus eigenlijk, ik weet niet, het is ook puur voor lange afstanden en gewoon veel plezier. Hoe snel gaat hij? 25 kilometer per uur. Ja, zeker? Of zeg je dat omdat de camera draait? Nee, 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 serieus. Ja, hij gaat 25. Hoe oud ben je? 15. Ja. Waarom heb je een e-bike eigenlijk? Nou, gewoon soms moet ik ver fietsen, dus het is wel fijn. Er gaan nu wat stemmen op om het te verbieden onder de 16 jaar. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Liever niet, want dan moet ik weer normaal gaan fietsen. Ja. Ik moet dan normaal fietsen, hè? Ik snap het wel, want er komen veel ongelukken. Jij ziet veel ongelukken? Ja, ik hoor het wel. Veel ongelukken, gewoon met oudere mensen en snelle fatbikes. Maar dan zijn de veroorzakers van die ongelukken onder de 16? Meestal wel, denk ik, ja. Waarom rij je eigenlijk op zo'n fatbike? Ik vind het eigenlijk fijn om zo'n fatbike te hebben, want dan kan ik snel naar school gaan, vind ik. En het bespaart mijn energie. Hoe duur is die? 2,5 denk ik, ja. 2500 euro? Ja. Jij komt net naar me toe lopen en jij zegt van, joh, ik heb ook een fatbike. Ja, zeker. Wat voor een? Een Doppio. En hoe oud ben je? 17. Juist. En hoe oud was je toen je hem kreeg? Kocht? Ja, gekocht 16. Ja, ik snap het aan de ene kant wel. Want ik heb ook dat als ik vroeger naar school fietste, dat er gewoon jongeren langskomen die echt hem opgevoerd hebben tot 40. Dat ik echt denk van, nou, dat is best wel gevaarlijk. Wat is dat nou echt zo? Dat lees ik overal. Inderdaad, dat jongeren dat doen, dat is wel echt zo. Ja, zeker. Wat denk jij? Gaan jouw leeftijdsgenoten ooit nog een scooter rijden dan? Dat denk ik niet. Nee, zeker niet. Want Want je rijdt al een scooter eigenlijk. Ja, en hier op zo'n fatbike kan je ook makkelijker na zo'n avondje stappen. Als mensen wat hebben gedronken, kunnen ze ook nog daarop rijden. Want je wordt minder snel gecontroleerd natuurlijk. Ja, want op een scooter als je hebt gedronken, dan ben je sneller de klos vaak. En dan las ik een stuk van een hoogleraar die dan zegt van, joh, er worden ook heel veel jongeren, kinderen hierdoor buitengesloten. Dat er een hele groep is die het niet kan betalen. En het zorgt dus ook een beetje voor ongelijkheid. Zie jij dat ook op school? Er zijn er wel veel bij mij op mijn school. Als je met zo'n ding aankomt, nieuw, dan komen er wel allemaal mensen in van, oh, wat cool, hoe duur was hij, dat soort dingen, mag ik erop, dat soort dingen. Dus dan word je wel een stukje populair meteen. Chickie kan je achterop nemen, denk ik ook, of kan dat niet? Kan wel, kan wel, ja. Ja, dat kunnen zij allemaal niet. Nee, dat is waar. Een jaar geleden, toen jij 16 was en je reed op je fatbike, had je toen enig verstand van de verkeersregels, denk je? Want dat is natuurlijk allemaal zonder rijbewijs. Oeh. Ik had er wel verstand van, maar ik ben wel in een situatie gekomen dat ik echt dacht van, oh, ik heb er eigenlijk dat ik dacht Toch weer geen verstand Nee, van. ja. Hoop interessante. E feria dan clásico na América no ta foi moda. Na final de zomer hopi ta esnan cu ta bishita e tipo di feria nan aki yena cu atraccion, ambiente, competencia y mucho mas. Julia Herrera ta mustra nos mas. Las ferias condales y estatales forman parte de una de las tradiciones más arraigadas en Estados Unidos. We all have memories of being children. Tenemos recuerdos de cuando éramos niños en las ferias, yendo con nuestras familias, y las ferias se remontan a, ya sabes, mis abuelos iban a las ferias, mis bisabuelos iban a las ferias. Así que creo que me recuerda cuando era una niña pequeña, te recuerda a tu familia. Ilustradas incluso en películas. Hey. What are you doing? El origen de las ferias se remonta hace más de 200 años, cuando los agricultores y ganaderos se reunían para vender sus productos. A lo largo del tiempo han ido evolucionando, agregando atracciones, espectáculos y competiciones de todo tipo. This is one occasion when this strange Hoy, para muchos, son un espacio de diversión asegurada. Solo queríamos pasar un día de diversión, montarnos en algunas atracciones, jugar algunos juegos, comer alimentos típicos de la feria y sobre todo divertirnos. Uno de los momentos más esperados de las ferias son las competiciones con comida. En este concurso de la Feria del Condado de Arlington, en Virginia, los participantes deben comer un trozo de pastel lo más rápido posible sin utilizar las manos. En Arlington tenemos una tradición donde nos encanta el pastel. Hay muchos negocios que venden pasteles en la ciudad. Los competidores reciben una camiseta personalizada y comen lo más rápido que pueden un trozo de tarta de tres tipos de arándanos. One slice of triple berry pie. Competidores como Luis terminan de comer la tarta en solo segundos. Yo lo hago mucho porque me encanta comer, así que yo estoy acostumbrado a comer sin la mano. So we don't have No tenemos caballos, ni ovejas, ni vacas, ni rodeos, ni otras actividades que ocurren en otras ferias, así que tratamos de aportar un sabor diferente. bring a little different flavor to it. Y precisamente la comida es una de las principales atracciones para los visitantes. Tienes que probar la comida. Cualquier cosa que sea frita, o la limonada, o las papas fritas y todo eso. Es espectacular. Y uno de los platos más populares aquí en las ferias de Estados Unidos es el llamado funnel cake, una masa dulce que se fríe y se le echa azúcar por encima. Los vendedores pueden llegar a amasar grandes beneficios durante las ferias. El portal estadounidense Axios reporta que en 2019, en la Feria Estatal de Minnesota, una de las más grandes del país, un vendedor superó los 5 millones de dólares en ventas. Y aunque las ferias no escapan de la inflación, millones de personas siguen visitando estos espacios. Uno de los más concurridos es la Feria Estatal de Texas. Hasta 2 millones y medio de personas acudieron al encuentro en 2022, según sus patrocinadores. Julia Riera, Voz de América, Arlington, Virginia. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe djaluna 28 di augustus tin un ola tropical cu ta moviendo den Atlantico Central pabou di islan Cabo Verde, Africa. E tin un area di yobida basta grandi rond di e sistema aki di 200 kilometer su dilanti y su tras ta bin ainda 100 kilometer. Horcan Franklin tabata situa awe meinta 800 kilometer pabou di islan di Bermuda y e ta moviendo nort direccion pariba cu 13 kilometer pa ora. Bientu midí rònt di su sentro ta di 185 kilometer pa ora, kual ta hasi Franklin e promé organ mayor di kategoria tres di e temporada. Franklin no ta un menasa pa nos region. Mientrastanto e tormenta tropikal ku a haña e nòmber di Idalia tabata situá na 200 kilometer zùit di e punta mas pabou di Cuba na e momento aki ku bientunan midí for di su sentro di 100 kilometer pa ora miéntras e ta sigui move den direkshon di Florida. Idalia lo bira awe tardi dos or orkan di kategoria uno i pa mañan djamars dos or di atardi e lo subi pa kategoria dos i pa djarason dos or di mardugá e lo subi tera ku kategoria tres den e oranan di mainta i e lo subi e kosta di Florida. Idalia no ta un menasa pa nos region. Lamai Caribe i nos region lokal e diferensia di preshon den área di Caribe te ainda ta chikito, ta hasi ku biento ta sigui swak te moderá durante e próksimo dianan. Humedat disponibel den nos region ta perkurá ku nos ta sinti un sensashon di kalor un a dos grado mas di loke e termometer ta midi. E termometer ta midi pa awe 34 pa 36 grado den oranan di mèrdia. E situacion aki di humedad combina cu keintamento di e dia por produci un yobida cu lo por baha e calor un tiki, pero na e mes momento esaki lo sinti, lo subi e sensacion di calor un poco mas. Condicion di lama ta trankil na e parti zuid, trankil te modera den e area di nos hotelnan grandi cu olanan entre tres pa cinco pia. E dianan aki nos ta gosando cu no tin molester di e stof fini di Sahara, pero pa djarason y djaweps esaki lo ta un molester atrobe segun e dianan ta bay pasa. Pa djarason aki nos lo tin e luna yen cu su nomber Blue Moon, e di dos supermoon cu nos lo experiencia den e mesun luna aki di augustus. Sol lo ta baha seis ora y 53 di atardi y ta sali bek mainta 29 minuut pasa di seis. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos mainta ta bai kontinuá despues e break ku nos promé invitadonan for di Departamento di Belasting tokante BBO na frontera. Djis aki. Sinti e. libertad di pick and choose. Servicionan di cas cu Setar. Internet, telefon y television combina loke bo mester. Setar, e compania cu ta duna bo un experiencia completo. Ui! Supper de lot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa compaña nos y manera ya caba colega Ivan a bin ta anuncia for di temperan caba. Nos ta bay tin esnan encarga, expertonan den cas pa nan mes conta un poco di locual cu ta PBO na frontera. Tur hende ta man na cabes puntrando nan mes con esaki ta hinca den otro. Kiko tur esaki ta enserá? Mi ta haya plaka bèk komo komersiante. Tur esaki nos a yegi papia kaba tambe huntu ku e minister konserní i tambe di departamento di impuesto ta ta akinan kaba. Pero ta bon pa nos trese klarifikashon den esaki, ta bon pa nos splika den plaka chikito kiko ta kome i bebe. Pasobra tin komersiantenan afó ku ta hasiendo un poko abuso ku e eksagerashon, nan ta eksagerá e plaka, e suma ku nan ta kobra riba productonan aki na Aruba. Feliz mainta, danki pa acompaña mi bosonan. Ta kere awe e show ta di boso pasobra di berdad esaki ta un tema cu te awe hopi hende tin incertidumbre y pregunta riba djele. Danki Xiomara, danki pa invitacion. Y pa nos ta un placer pa comparti informacion di impuesto. Nos sa cu di berdad no tur ora e tema of e tematica di impuesto ta algo cu nos tur ta domina. I p'esei nos ta e ekipo di Departamento di Impuesto a bin ta duna varios seshon di informashon na diferente tipo di komersiante i durante e lunanan ku a pasa. I ainda nos ta wak ku tin nesesidat pa brinda mas informashon ariba e tema. I p'esei nos ta ei. Dus danki pa e invitashon. Kon nos ta kuminsá ku lokual ku ta produktonan ku nos ta buska? Tin un lista nos sa? Un lista wòrdu entregá kua ta e produktonan ku lo bo mester paga e èkstra aki, pero despues ora di deklará esaki bo ta haya plaka bèk. E lista akinan unda tur e ta visibel pa kendenan tur i kon anos komo konsumidornan por kontrolá tambe ku loke nos ta bai kumpra nos ta paga nos nos no ta pagando di mas. Korekto. Tin un tiki un konfushon di e lista. Laga nos pone asina ku e kobransa di BBO na frontera ta konta pa tur produkto ku nos ta importá. Dus si bo ta kumpra un produkto online komo un individuo òf bo ta trese un kargamentu di produkto komo un komersiante, tur produkto ku ta wòrdu importá na frontera lo karga e kobransa di BBO na frontera. E kobransa di BBO na frontera no ta un kobransa nobo òf no ta un impuesto nobo, pero el a konosé un ahuste den su, bo bisa framework, den su den e lei legislativo a wòrdu kambiá ku na momento ku ta importá un produkto lo bai paga no solamente e invoerrechten pero tambe e BBO na frontera. E lista ku nos ta papiando di dje ku nos por a wak den tur e medianan ku ta tin un tiki konfushon unda e lista ta, kuantu produkto ta ta riba e lista, ta konserní rebahonan di invoerrechten. Dor ku e kambio den e ahuste di e diseño di e lei di BBO na frontera a drenta na vigor un di ougùstùs i e ta wòrdu kobrá Banda di invoerrechten lo mester a hasi sierto ahustenan tambe den invoerrechten. Sino e peso di impuesto na frontera ta bira mucho halto pa productonan di consumo. Dus tin un variashon di produktonan di konsumo kaminda ku konhuntamente ku e departamento legislativo i departamento di aduana a hasi ahuste den e invoerrechten of e kobransa den e haltura di e tasa di invoerrechten ariba e produktonan aki. E ta hopi importante pa den momentonan aki nos revisa un rato kendenan tur ta bin por ehempel den aanmerking pa hasi esaki ora bo ta haya plaka bek. So hopi hende no ta komprondé ku bo ta pag'ele. Actually, manera ku bo kai menshoná, e ta un ahuste ku bo sta na hasi. Pero bo ta hay'é bek den e parti ora bo bai deklará esaki. Ke men ta e actually ta e forma di pago ta kambia ora. Korekto. E forma di pago ta sosodé den dos parti, bo por bisa. Nos tabata kustumbrá den e sistema di BBO, e kobransa di BBO, ku ta te na final di e volumen di benta di un komersiante, e komersiante ta entregá su deklarashon di BBO. Anto den su deklarashon nos a outomatisá, mi kolega Lisandra ta un kolega ku a traha ya pa bários aña kaba den nos proyektonan di digitalisashon. E sistema òf por bisa e formulario di BBO a wòrdu digitalisá na 2019, nèt promé ku pandemia. I nos a purba di outomatisá kálkulonan den e formulario aki. Nos ta kustumbrá promé ku e ahuste aki den e diseño di lei ku e komersiante ta entregá su formulario di BBO i den e formulario e ta pone kiko ta su volúmen di benta, kiko ta su omzet. Momento ku e ta yena esaki, e sistema mes ta kalkulá e 6% e tempu einan, awoki entrante 1 di yanüari el a bira 7% di BBO i ta pone tambe kiko e komersiante lo mester paga na ontvanger òf na departamento di impuesto. Esei ta e parti final. Kiko a hasi awor ku e ahuste den e lei di BBO ta ku nos ta parti e pago di impuesto den dos. E promé parti ta paga na frontera momento ku ta importá produkto i momento ku e komersiante ta bai bende su produktonan i nos wak hopi biaha na bisa si pero ta e sapato einan òf e bachi einan te ora ku mi bende e sapato einan mi mag di trèk af loke mi a paga na frontera? No. E ta konta pa tur produkto ku bo a importá i tur benta di bo produktonan. Ke men si bo a bende bachi so òf bo a bende kolonia so òf bo a bende sapato so, bo tin mag di trèk af tur kos ku bo paga na frontera di e volúmen di benta. Dus e ta bira un saldering. Bo bisa bo parti un paga un parti na frontera i un parti momento ku ta entregá e formulario di BBO. Dus nos ta split, bo bisa, e kobransa, e pago den dos. E ta meskos ku un down payment. Eksakto. Si nos wak asina. Eksakto. Pasobra hopi hende ta hasi uso di esaki kaba por ehempel ku produktonan online. Nan ta bisa bo si bo no duna mitá na man, bo no ta hayel i ora e yega bo ta kabi paga e otro e otro mitá. Dus actually atrobe mi ta bole trese dilanti ta de forma di pago ta lokual ku ta kambia. Pero no per se e ora ku e produkto mester subi di preis. Lokual ku hopi lugá awor aki bo ta wak asta den F&B, nan ta bisa no, e kuminda ei ku mi ta ta kobraba dies dòler p'e awor tin ku bira diesinku. Mi ta duna ehèmpel. I nan ta trese dilanti vários komersiante ta bisa no pasobra mi tin ku paga BBO na frontera. Esei no ta realidat. Bon, mi ta kere e loke ta importante ta e manera Luana a menshoná ku bo ta paga e BBO na frontera riba tur produkto. Pero e lei ta indiká tambe ku si ta produktonan ku ta destiná pa wòrdu rebendí. Dus si bo ta importá pa rebendí e produkto, na e momento ei bo por dedusí tambe e BBO pagá na frontera. Anto kinan mi ta kere ta unda ku hopi hende ta bruha, pasobra nan por ta nan tin un negoshi ku ta duna un servisio. Nan no ta netamente ta bende produkto. Nan ta importá produkto sí pa por duna un servisio. Anto mi ta kere einan hopi biaha e ta wòrdu mal komprendí. Por duna un ehèmpel di esaki, Lisandra? Por ehèmpel, bo por haya un beauty salon, por ehèmpel, ku ta importá produkto, shampoo pa e laba e persona su kabei òf pa pinta e huña, pero e ta dunando bo un servisio. Bo ta bai un salon pa haña un servisio, e no ta bende bo e bòter di shampoo, e no ta Pero na bende momento bo ke hasi esei Esei si, sí e por dedusí esaki. E ta por dedusí e ora. Korekto. Ke men na momento ku si e ta pa abo den bo negoshi ta us'el, esei ta parti di e servisio ku abo ta Servisio. duna. Pero na momento bo ta bisa, no, e produkto aki mi ta bai bende tambe ku e e kliente. E ora sí bo por hasi e dedukshon. Sí. Pasobra esaki ta lokual ku ta trese konfushon. Korekto. Ku hopi hende no ta komprende. Mi ta kere hasta e propio komersiante tin poko problema pa komprende Sí. esaki. I ke lista ku a sali riba dje ta trese mas konfushon ainda. Sí. Hopi biaha nos ta wak kambionan di impuesto, e ta e ta basically common sense. Dus si handelsgoederen ta wòrdu definí produktonan ku ta wòrdu rebendí òf ta wòrdu bendí, bo mester pensa, oke, e produktonan ku mi ta trese akinan. Mi ta bende nan actually as is where is of mi ta usa nan de e parti di e servisio. Manera e ehempel ku Lisandra duna, un kapsalon, un nail salon, bo no ta kumpra un tiki nail polish, bo no ta kumpra un tiki shampoo, bo ta bai hasi bo kabei of bo ta bai tiña bo kabei, bo no ta kumpra un tiki tiña. Dus bo ta tiña bo kabei, bo ta laba bo kabei of bo ta hasi un peinado. Esei ta parti di e servisio. Pero si nos ta wak ku tin sierto komersiantenan ku ta bende Produktonan di kabei i ta bende tambe pa misa spesífikamente nail polish. E ora si e produkto e nail polish ku bo a trese aden, bo a paga e BBO na frontera p'e momento ku bo bend'é di bo volumen di benta bo tin mag di dedusí esaki. Anto esei ta eigentlik e konfushon ku nos ta wak ku tin. Nos ta semper habrí pa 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 misa komersiantenan ku tin sierto dudanan. Nos ta hañando diferente emailsnan ku petishon pa un reunion. Esei mi kier a puntra si si tin unda pa contact bosonan pa pa esnan cu kier un clarificacion di esaki of kier comprende mas miho y cu por ehempel mester un guia tambe con pa anan haci el awo des cu e sistema ta cambia den forma di pago pero tambe esnan esaki ta un otro pregunta cu nos a haya for di dos siman pasa ora nos a trece tema dilanti cu minister sinta akinan Unda por hasi keho? Pasobra tin hendenan awor aki dor di esaki ta subi prijsnan hasi nan demasiado karo. Unda e kehonan por bai? Unda mi bai ku mi keho? Pasobra mi ta bisa si bo ta gana un dos tres bo ta bisa florin riba un produkto no ta problema pero tin hendenan ta hasié dimas i usando e preteksto akinan. Pero unda ora por keha esaki? Unda por trese esaki dilanti? Si, laga nos kuminsá bo bisa ku e helpdesk di Departamento di Impuesto. As we speak, nos tin kaba un sistema ku nos a set up ku un number spesífiko ku un ekipo di Departamento di Impuesto pa por atendé e preguntanan ku nos komersiantenan tin momento di yena e aangifte. Ta den wikènt ku a pasa ei tur kos téknikamente a wòrdu pasá den nos sistemanan di produkshon, tur kos a bai bon. Komersiantenan lo por mira dia kuater di sèptèmber kaba e formulario di BBO pa bisa den su vershon nobo den nos sistemanan di di Bo Impuesto ku ta nos nos portal digital i nos helpdesk tambe lo bai wòrdu aktivá konhuntamente tambe ku un email adrès kaminda ku komersiantenan lo por email bo por bisa e ekipo aki di Departamento di Impuesto si nan ta mester di sosten, apoyo ora di yena e aangifte di BBO. Pa ku e kehonan mi sa ku Departamento di Ekonomische Zaken ta bezig ku kontrol di preis. Nan tin un app kaminda ku e yama Makuto di Kompras, kaminda ku nan ta sigui diferente produkto den diferente supermerkado i ta publiká e preisnan i den kua supermerkado e preis ta mas barata. Nos a komprondé ku e Minister di Ekonomische Zaken lo bai amplia e produktonan ku ta wòrdu kontrolá. I mi ta kere ku e ta e ta e ta bon ku nos konsumidornan ta keda wou habrí i por aserká òf e e departamento di asuntunan ekonómiko, pero tambe riba nos Facebook tin un WhatsApp number kaminda ku e klientenan lo por entregá kualkier keho òf kualkier ya opinion òf posishon ariba preis i nos lo bai komuniká esaki ku e departamento ekonómiko. Mi kier Sere parti kinan no tin e ora un subida den prijs na Aruba en general. Ta e sistema di pago a cambia, pero no ta e motibo pa prijsnan a subi, mi ta papiando den tur area. Bo sa, esei ta un un cos cu hopi bia nos ta wak cu gremionan mes ta hopi critico ariba esaki. Nos ta bis'el e manera cu e ta. No tin un motibo fiscal pa subi prijsnan di producto cu ta wordo bendi. Motibu lo tin semper, no? Nos ta wak komersio ta bisa, no, pero awa a subi, koriente a subi. Esei ta otro, otro asunto. Korekto, gasto di desperdisio a subi. Pero no di boso banda. No parti fiskal. Dus si bo tin produktonan ku ta drenta i sali bo negoshi, e ta pasa dor di bo negoshi, dor di bende e produktonan, no tin un motibu fiskal pa bo oumentá e preis. Awor komersio ta bisa, si, pero mi tin produktonan ku mi ta kumpra Pa mi propio uso den mi negoshi. Si un forklift di nos negoshi a daña, mi no por kumpr'é lokal, mi ta kumpr'é di afó i ora mi tres'é e ta karga oshenta por sènt BBO. Kiko mi hasi kuné? Mi por dedusí? No, pasobra e no ta wòrdu bendí. Dus kiko komersiantenan ta hasi? Tur e preisnan aki òf tur e gastunan aki nan ta apsorbé den nan preis naturalmente i loke nos ta bisa nan wak, oke, bo ta apsorbé den bo preis, pero esei no ke men ku e no ta aftrekbaar. Paso kualke produkto ku bo ta usa den bo negoshi ta karga Gastonan di afschrijving, afschrijvingskosten, tambe ta wòrdu dedusí na final di bo winstbelasting ta wòrdu afgetrokken di e ganashi total di un aña. No, e no ta dedusibel di bo formulario di BBO di e luna einan, pero esei ke men ke no ta dedusibel at all. No, dus e ta e ta manera un tipo di wega di palabra, anto nos kier pa e kontribuyentenan ta bon informá. Sí, pero por ehèmpel loke bo a duna ta un bon ehèmpel, promé mi finalisá. Un forklift mi ta duna ehèmpel, òf un freezer ku a daña. Korekto. Òf un stof di di bo tin un negoshi, pero ta eenmalig bo ta kumpra. Korekto. Korekto. E ora ta kon bo ta bai hisa e prijs pa ful e aña. Entonces esei so kabe ta bisa hende tin ku pensa common sense tambe di esaki. Yes. I atrobe bo ta dedusí esaki bèk for ora ku bo ta kuminsá yena tur lokual ku ta atrobe e gastunan ku abo tini, bo bo winst etcetera, bo ta haya plaka bèk òf ya nan ta dedusí loke abo tin ku paga òf no. Pero e ora e no por hunga ku excusenan kinan tampoko. Pasobra esei no ta al kaso. P'esei mi a hasi e pregunta general si tata tin un motibu fiskal e ora pa tur hende bisa, ah, nos tambe subi prijs. No, no tin un motibu fiskal. No, no, no tin un motibu fiskal i i loke si nos tin ku keda wak bon den bista ku uiteindelijk de konsumidor ta haña e rekening. No, dus naturalmente ku tur kambio di impuesto nos a wak ku tin ahustenan. Nos por wak tambe ku por ehèmpel e fletenan, e preisnan di di flete a baha kompará ku loke tabata ta durante pandemia òf despues di pandemia i ahuste di preisnan no a baha. Ku e ku e gastonan ku a baha no. Dus tur kos mester keda un tiki den balansa. Loke ta hasi difisil ta ku gobièrnu no tin un influensia ariba prijs. Nos tin un merkado liber, e e komersiante ta liber pa pone su prijs manera ku e ta deseá. Loke si e lei aki a trese kuné òf e kambio di e ahuste den e diseño ta no solamente ku e ta un e ta un kambio den e pago, pero e ta drecha kumplimiento tambe. Loke nos ta wak di Departamento di Impuesto ta ku ora nos ta kobra e BBO na final di e volumen di benta, tin hopi komersiante ku ta yena nan formulario pero no ta paga e BBO ku nan mester paga. Dus nan ta usa e plaka komo cash flow den nan mesun negoshi. Awoki bo no tin otro opshon. Si bo no paga e BBO na frontera bo no por saka bo produktonan for di e for di entrepot di duana. Esei ta un. I di dos ta e level playing field. Si bo vriezer daña bo por kumpr'é na un komersiante lokal. Ku ta karga e 7% di BBO i si mi kumpr'é online mi ta skapa e 7%, si no ta tin e ahuste den lei, mi ta mi ta skapa e 7% na frontera ku ta pone ku hendenan ta kumpra hopi kosnan di afó i no ta kumpra lokal. Awor ku e kambio e ahuste den den e lei bo ta wak ku ta krea bo bisa un level playing field ku eigenlijk mi por kumpr'é lokal, mi por kumpr'é tambe afó, e úniko diferensia lo ta e preis. Dus no tin un motibu fiskal, no tin un, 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 ban bisa, un insentivo fiskal pa mi kumpra kosnan online, pasobra te mesun 7% mi ta bai paga si mi kumpra vriezer akinan di un komersiante òf mi kumpr'é online. Anto e, e, e competitiveness lo ta den e preis. Pero e merkado lokal lo mester kompetí ku loke tin online. E komersiante semper lo bisa bo, sí, pero merkado lokal tin mas gasto ku produktonan ku ta wòrdu kumprá online, pasobra einan bo tin warehousesnan, bo no tin tantu gasto di awa, koriente, personeel, etcetera. Dus e cost of doing business na Aruba ta mas karu, p'esei nos preisnan ta mas karu. Pero mi ta kere ku tin tin espasio sí pa ta keda kompetitivo ariba merkado Mirando cu bo tin cu bid aan uiteindelijk bo productonan na un bon prijs, si bo kier tin ganashi tambe, no? So si no, bo no ta bende nada y bo ta price yourself out of the market. Hopi hopi danki pa bosonan compaña mi pa splica ampliamente esaki amainta, pasobra esaki tin simannan ta bay bini cu hopi hende ta kisas, con se yama, nan no ta experto riba e tereno, pero nan ta bruha tera mas bien. Y esaki ta pa nos ta trece un clarificacion tambe den kon e sistema kinan di BBO na frontera ta hinká den otro i abo komo komersiante si ainda bo no a komprondé muchu muchu bon di esaki bo por semper bai belastingkantoor òf ya departamento di impuesto nan tini nan departamento kla kaba ekipá ku ekspertonan pa siña bo pa yuda bo i kualkier informashon ku abo tambe tin kontak departamento di impuesto tambe. Danki na bosonan pa kompañá mi i pa ora aki nos si pasa pa nos sikóloga di kas tur siman ku nos tene Mitzi kende tin su siguiente tema pa bosonan. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia over di e cerebro ehecutivo, dus e parti central kinan, cu ta funciona cu un cantidad di habilidadnan y cu ta genera e supervision, locual ta e regulacion, locual ta ehecucion y tur cos cu ta relaciona cu bo comportacion. Hopi biaha Esei ta mane e direktor di e orkesta ku ta guia tur kos den bo serebro. Tin biaha nan ta puntra mi, tin hendenan ku no tin esaki òf ku nan tinele pero nan no ta desaroyá, tin algun muchanan ku ta sufri di ADHD, dus muchanan ku ta sufri di ADHD tin esakinan, dus e no ta desaroyá e lokual ta e parti ehekutivo. Hopi biaha lokual ta e E parti neurológiko i ehekutivo por funshoná di un manera parti frontal òf e kortesa prefrontal. Kiko ta pasa? Ku e informashon ku kada persona ta haña ta e momentu ku e persona ta pensa. Dus bijvoorbeeld, nan ta bisa bo algo, bo ta reakshoná, pero bo sa ki ora kiko bo tin ku reakshoná i no. Dus esei ta esun ku ta manera e brek. Ami ta yama e, ami ta yama e manera un style di brek. Esun ku ta brek bo, anto ta bisa bo, hey, no. Òf nan ta yama e diablito ku e angelito, por ta algu asina. E e posishon ei òf e parti di funshon ehekutivo ta hopi importante den nos komportashon humano. I esei Tin biaha ta wòrdu desaroyá mas, tin biaha ku bo ta siña konhuntamente ku tur informashonnan ku nos a splika, di lokual ta e parti serebral, e parti ehekutivo, e parti lokual ta neuroplastisidat, tur eseinan ta hunga un ròl hopi importante den nos komportashon. Lokual ta e e funshonnan, nan ta bisa ku tin shete funshon di ehekutivo. Bo ta planifiká, Bo ta tuma desishon, bo ta establesé bo metanan, bo ta organisá, bo ta inisiá i finalisashon di sierto tareanan, bo ta fleksibilidat kognitivo i e motorik ta hopi importante i bo ta antisipá. Tur e funshon ei di lokual ta e serebro ehekutivo ta hasi esaki. Anto kiko ta pasa? Ku un mucha ku tin ADHD òf e ADD, prinsipalmente ADHD-nan, Nan tin problema pa planifiká, nan tin problema pa tuma desishonnan i e otro puntonan manera mi a menshoná awor. Mi a spera ku boso a gusta e tema i te otro siman. Danki Mitzi pa e informashon i nos ta bay kontinuá ku nos invitadonan pa dia awe. Si bo ta join nos awor, kontento di wak bo, bon bini den e programa aki Nos Mainta. Hunto ku mi mi tin Shalene ku ta bai konta nos over di e sentro di bario Lago Heights. Debe si tabata tin un tempo, hopi tempo ku kasi bo no ta tene nada, pero resientemente tin basta moveshon i p'esei nos a invit'é pa nos por kombersá kuné tokante e programanan ku tin espesialmente pa nos muchanan, nos hóbennan, nos adultonan, tur kos ku nan ta hasi na sentro di bario Lago Heights. Kon ta bai? Bon dia, bon dia. Danki pa e espasio den boso programa. Danki, Ta bai kontento hopi di bon. tei. Great, no? E ta bayendo bon. Kon henter esaki a kuminsá? Bo sa, e tabata un inisiativa, mi ke bisa, di Sede Aruba, dus nan vishon tabata pa trese huntu tur loke ta e sentro di barionan, anto wak kon nos por hinka aktividatnan den sentro di bario. Esei ta unda mi funshon a, mi ke bisa, a hunga un ròl. Ku ta krea e aktividatnan mes. Ami mes ta mama di dos, mi achtergrond semper tabata e pashon pa muchanan, pa loke ta komunidat i desaroyo. Dus e ora ei mi di no, en bes di plania un evento, un aktividat, ban hasié langdurig, ban hasié un long term project i ban purba di yega na diferente grupo den nos komunidat. Es desir, e hoben, e famia, e famia ku chikito, e famia den e unit completo y tambe nos grandinan, nos adultonan mayor 60 plus. Y asina a cuminsa e trabao di diseña kico, ok, pa tur hende, pero con e ori? Kico ta e pasionnan cu ta biba den comunidad? Nos tin bijvoorbeeld cosnan cu ta kom voor hopi, ta den cada famia, por ehempel, tin un oma, un opa, un omo, un tanta cu ta gusta mata, cu ta muha nan tur mainta. Pero e resto di famia no tin e pasion ei. Dus hopi biaha bo ta haña un hende ku un pasion grandi pero no ken pa kombibí esei ku nele. Anto yori kon bo sta inkorporá e tur e bunita pensamentonan ei den otro? Sí, dus e ora ei nos a bin ku e programa Learning Links, e yama Learning Links. Su meta ta eigenlijk pa trese e union bèk, òf fortalesé e union den komunidat basá riba pasion. i eigenlijk siña mas di bo pashon. Dus manera mi a duna e ehèmpel di hendenan ku ta gusta mata, nan ta bini huntu den nos workshopnan, pasobra esei Learning Links ta un kombinashon di tayer i charla, unda hendenan ku e mesun pashon lo bin huntu, sin wak nesesariamente e bario òf unda òf e edat, sino gewoon basá riba bo pashon. Bini huntu den un ambiente sano i no solamente siña mas, pero krese huntu i siña huntu, no? Pasobra semper nos ta bisa un nashon ta bira grandi ora tin hopi desaroyo personal ta tuma lugá. Pasobra e momento ku bo ta sinti bo mes kapas, skuchá, apresiá, e ora ei bo ta bai floresé, ban bisa. Bo ta kuminsá no solamente wak kosnan di forma diferente, pero bo ta stimulá tambe esunnan rònt di bo. Entonces hopi biaha ora ta trata di workshopsnan ku nos sa kaba ta wòrdu brindá na Aruba na un forma grandi, nos ta ripará tambe e, kon ta bisa, e efekto ku esakinan tin na kas, na trabou, ku kolega, tur hende ta sinti nan mes mas relaxed i ta hiba e informashon ku nan ta haña tur kaminda den bida, den tur aspekto. Esei nos ke logra. Kon kon bo yega na tur e puntonan ei? Bo mester hasi algu, no, pa haña, laga nos nos ta bisa e palabra ingles, feedback. Dus reakshon di di hendenan, kiko nan falta. Korekto. Kon bo sa yega na esei? Ta bèrdat. Nos a tuma, bo por bisa un poll, un un manera nos bisa na ingles, bo ta meet even e interes di tur hende, di e hendenan den bario vooral. I mi por bisa na Lago Heights nos tin hopi di nos grandinan, adultonan mayor ku awor aki ta, bo sa, sintá na kas. Hendenan ku tabata mucha ku a hunga riba tur e terenonan ei, hopi leuk. Ku ta sintá na kas ta wak nos awor aki. Mi ta duna nan espesialmente e wèlkòm pa bin bèk na nos sentro di bario. Mi tin dus un, un, mi ke bisa e vergrijzing ta e palabra korekto, ku ta pasando den e bario i juist pa nan nos kier Trese e oportunidat pa nan meskla bèk ku loke ta e otro gruponan. Mi no sa si ta kòrda un par di aña pasá tabata tin un bunito proyekto na Hulanda unda tabata mix studiantenan ku mester di tehuis den tehuisnan ku grandinan pa asina e enlase eigenlijk stimulá un ku e otro, no? Dus pa no ta sinti bo bo so, pasobra tin hende ku ta rònt di bo i di pa e studiante e ta sinti e great ku bo sa tin un hende pa dun'é konseho, pa skucha nan. Pa tin biaha even duna tips en tricks di bida, bo sa cu ta asina esencial. Pero naturalmente pa cosnan asina hopi biaha bo mester di boluntarionan pa yuda traha. Bo mester di Bo mester di boluntario. mankracht. Bo so no por haci tur Ta cos. Mi ta berdad, supone cu bo tin un ta team berdad. hopi nice cu Ta ta berdad. Bo contribui. sa nos ta awor aki haciendo tambe e pedido pa tur esnan cu na cas por yuda aporta na e bunito proyecto aki pasobra ta trata e ora di e topiconan specific di plantashon komo menshoná, arte i rekreashon, desaroyo propio, disiplina, resiliensia, mindset, e growth set, kosementu, dus diferente área. Nos kier invitá tur e voluntarionan ku ta willing pa aportá i mi ke bisa profeshonalnan ku por ta ta sinti ku nan tambe kier un ora pa duna un charla òf pa presentá un produkto òf un manera, bo sa di involvé nan mes bèk ku nos hendenan pa hasi esaki libremente. Tuma kontak ku nos, nos mester di voluntario bèrdat, nos mester un team i mi ta spera ku e programa aki ta kore eigenlijk òf e ta gescheduled pa kore desde sèptèmber te ku aprel binti 24 pero ku un tiki suerte nos ta hasié lifetime, nos ta bo sa nos ta brinda kosnan pa komunidat na prijs pa komunidat tambe. Fantástiko. Recientemente nos por a mira tambe cu tin temporada of e temporada di campaña di Aruba Doet henter un team grandi cu a a kick up henter e lugar, verf, ke men e centro di bario na e momento aki ta up and top, e ta E ta up and completamente. top. Mi ta invita tur hende bin bishit'é. Mi ta kòrda si ku hopi hende mi ke bisa na San Nicolas ta kòrd'é juist di selebrashon di fiestanan a hasi mantenshon semper na e sentro di bario. Dus kua e edifisio mes e ta kla pa kuminsá, e ta kla pa haña su bida bèk, e ta kla pa komunidat. Kiben tin programanan andando kaba awor aki? Si, nos tin programanan awor aki. Nos tin Les di percusion cu meneer Fio Wester. Fio Wester, correcto. Yes, esaki ta pa nos 60 plussers. Nos tin un grupo di sosten pa 60 plussers tambe, cu ta yama Forever Young. Nos tin dos grupo cu, of dos proyecto cu lo start nobo, cu ta arte di foam eigenlijk, pa adultonan mayor y kisas hoben tambe. Y un di boso di e conoci Indra Stamper tambe, cu lo duna no solamente arte, pero den e forma di cosemento pa hobennan. Dus eseinan ta e proyectnan los di Learning Links, pero cu ta andando na Centro di Bario. Nos tin tambe un gym ku ta den uso tur mainta dor di gruponan 60 plus. Ku, aha, dus e atendensia t'ei. Nos ke djis invitá mas. Mi ta tende hopi kos pa grandinan ta hopi great. Hopi di nan ta hendenan ku a lanta mucha den e bario, ta hendenan ku a hunga riba e vèlt einan. Awor e hóbennan mes, e hóbennan di bario, kiko tin pa nan? Absolutamente, tambe nos a pensa riba nan. Nos tin vários programa ku ta identifiká no solamente ku e nesesidat den den bario, pero tambe den e bida di e hóben. Dus kiko ta kosnan ku por ta nan ta struggle kuné i kiko nan por hiba, kiko nan por neem mee. Dus nos tin programanan ku ta duna no solamente un, mi ke bisa un mirada intensief pero gezond na e uso di e mundo sibernetiko. E tin programanan pa kleintjes tambe unda nan ta siña ga om ku kon pa hinka presentashonnan den otro, kon pa duna e presentashon. Nos tin aspektonan manera interview. Kiko ta kosnan ku ta, bo sa, kom ter sprake ora bo ta bai un interview, kon bo ta hinka un CV den otro. Kiko ta kosnan ku lo yuda bo pa bo futuro karera? Kon bo ta skohe esaki? Basá riba kiko? I una bes ku bo hasi e eskonhensia, kiko lo mustra bon riba un CV? Trabou boluntario, ayudo, sierto deportenan, kon esaki basado? Sí, nos tin un vishon pa ful komunidat, mi ke bisa. Nos tin tambe un grupo di sosten asta pa mayor ku tin biaha. Ami personalmente komo mayor tambe a mak mi hopi biaha ku tin biaha bo ta man na kabes, bo ta mane mi kier hasi tur kos bon, mi lo ta hasiendo tur kos bon, bo sa mi por haña e extra sosten of informashon. Asta esei nos tin andando of ku nos lo start. Dus si, e ta full equipped, mi ke bisa, pa full komunidat. Nos tin tur informashon online tambe, pasobra bo mes sa hopi di nos haña informashon online. Dus tur e informashon aki ta online, riba Facebook, Instagram i asta TikTok. Pa tur hende por no solamente mira y keep up cu e rooster, pero tambe e highlightsnan di tur e proyectonan. Sí, dus esey nos ta, nos ta invita tur hende. E veld, conta cu e veld? E veld tey, e veld tey, sí. Awor aki nos ta den vakantie, pero ora school cuminsa cu ta eigenlijk, el a cabi cuminsa, dus mi ta kere pa september awo ongeveer. E Nos ta weganan ta cuminsa, cuminsa juist, atrobe. nos ta cuminsa cu e trainingnan regular, a cuminsa pa un par di team, pero segun mi falta un of dos grupo cu echt lo start tambe na september. I e ora nos ta papia di sigur mi tres pa kuater biaha pa siman ku gewoon tin training regular. Dus esei tambe ta algo super bunita pa bin bishita i i apoya nos chikitonan den nan Algo ku mi deporte. ta kòrda ora ki papiando ku bo ku tabata hopi in òf hopi dushi pa pa eksperensiá i buska ta e famoso barbecue. Bo sa un djadumingu asina ki bo ni gana na kushiná na ka, ni gana sali dal un dushi barbecue i hopi biaha Na tereno di Centro di Barrio Lago Heights, bo por a bai cumpra un dushi barbecue. Aha, well, nos a, nos a adapta e barbecue y nos a trece bek den tambe un aspecto di Learning Links, cu ta tur fin di luna, nos lo tin un fiesta cu ta celebra San Nicolas. Pero San Nicolas completo, dus cuminda, coy bebe, muziek, nos hendenan y tambe tur e proyectonan cu a tuma lugar den luna por tin oportunidad pa showcase, pa bende of djis pa presenta nan nan proyecto con ta bayendo kico tur nan a traha riba dje. Dus esey ta bira style di un feria, manera nos a cabi wak e ferianan di Merca, algo asina. Nos ta invita tambe comerciantenan cu por ta tin artesania of cosnan traha local. Paso wie weet nos tin hopi bishitante cu tin biaha ta busca cosnan local pa bin wak. Osea nos tin hopi turista cu pabou ta sinti cu bo sa kico mas tin, kico mas e flavor ta di Aruba y hopi mas kico e flavor ta di San Nicolas. Dus esei tambe nos ke highlight. E por bira un bon hotspot pasobra hopi turista ta bai e Baby Beach. Bo sa ku nan haña un stop einan por mira kosnan di traha na man di hendenan di bario. Korekto. Imagina bo esei, bo sa un tiki steel pan, un tiki muzik, un tiki di nos flavor, un tiki di nos idioma, un tiki di tur kos. Esei, esei ta nos, esei ta Aruba, esei ta San Nicolas i esei nos ke showcase tambe. N'e momento aki, pa nos conclui nos conversacion, kico ta necesidad cu abo personalmente kier of mester di dje? Mi mester ayudo, honestamente mi mester un team di voluntario pa no solamente yuda mi carga e proyecto, pasobra e diseño ta un cos, pero e ehecucion sano di esaki tambe ta un otro, y nos ta invita pa esaki, pero Henter Aruba, whoever cu ta sinti nan mes atrai na un bunita proyecto, na algo gezond unda nan por bini y sinti nan mes na cas y yuda aporta na chikito, na grandi, na tur y na e desaroyo personal no solamente di cada ciudadano pero tambe di comunidad completo. Nos ta invita boso tur pa bin, pasa, wak, inscribi, registra. y bin pasa cu nos. Hopi nice. Hopi contento bin comparti esaki cu nos. Danki na Y boso. sigui bini. Mi lo bin. Sigui bin seca Mi lo nos, bin. pasobra nos ta akinan pa asina aki por trece esaki na conocemento. Y bo mester sa, siman pasa djabièrnè nos ta tin Paulien di Aruba Doet, bo ta conoce, bo por comunica cu nan. Nan tin un website awor aki cu tin especialmente pa Pa boluntarionan, voluntario, kisas se por yuda yes. boso tambe. Sí, Hopi, hopi definitivamente. danki. Danki na boso. Nos ta bai continua cu e programa, nos ta bai pa Rosetna, cu duna nos un tiki fitness awe meinta. Ban pa Rosetna. Welcome un bia mas den nos seccion di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise. Yes, awe nos ta bai haci ele un tiki diferente. Hopi bia nos ta pensa ku nos tin ku workout, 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 workout pa nos yega nos resultado ku nos ta deseá. Pero importante huntu ku esaki tambe ta pa nos stretch, ya? Pa nos relax e kurpa pa asina bo sinti bo mihó ku bo por bai hasi mas despues. Importantísimo pa bo tuna bo mes tambe chèns in between di e workoutsnan pa relahá bo mes. Dus si un dia bo ke tuma un break, it's ok. Di siguiente dia bo ta sigui atrobe, pasobra bo muskulonan mester di e tempu pa nan tambe relahá pa asina bo por sigui ku bo workout. Yes? Dus awe nos ta bai relahá trankil, nos ta bai stretch, nos ta bai kuminsá ku e mannan ariba, hala rosea den, reach up mas ariba ku bo por, i loke bo ta bai hasi ta, bo ta hasi komo si fuera bo tin ku kue algu den e kashi te ariba, pero bo no por yeg'e ainda. So you gotta stretch out mas ku bo por. Awor ba yega, el a kai, bo tin ku wak abou. Laga bo man keda ariba i bo ta wak abou. I bo ta shake e man un tiki. Purba pa e man bai mas ariba ku bo por. Por pasa ku e man ta aki. Dus purba hisa e pecho ariba pa e man keda mas ariba ku bo por. Si nos ta kreando espasio den e brasa. Yes, i bo ta bai laga e man bai. Exhale down. E next one pa e schouder, hopi importante paso einan hopi bia e stress ta keda. So ki nos ta hasi ta nos ta roll back. Awor no chikito, ègt bai full patras, bai full patras, dos i uno. I awor kambia di direkshon, dilanti i patras pa dilanti. Dami dos mas. I uno. Kon bo ta sinti bo dushi to? Great. Ok, kiko nos ta bai hasi awor? Nos ta bai na banda. Nos ta bai stretch e man to the side. Want'é un rato, hala rosea. Inhale and exhale. I nos ta bai otro banda. Mannan and reach out. Hala rosea den i exhale. I nos ta bin bek ku tur dos man ariba. Ok, nos ta bai stretch e pia, esei ta hopi importante tambe. Ku manera ku bo por hasi ta, stap patras ku e pia, otro pia ta dilanti, ta bai ku bo mannan up. Purba pa e pia aki no bai muchu dilanti, dus lag'é keda ta ku ainda bo por wak bo tenchi. E otro pia patras, bo mester di mas espasio, bo por bai mas patras i bai abou. Bo tin opshon pa keda aki. Hala rosea den i exhale. Hopi bon, un bia mas, inhale. I bo tin e opshon tambe, bo por hisa bo mannan i wak ariba. Awe nos stay na Hooiberg, bunita. I nos a bin bek. I poko poko bo ta bai pusha i bin ariba. E mesun kos e otro banda. Kòrda, 90 grado, e rudia no mag pasa bo tenchi. E otro pia patras. Bo por keda aki. I si no, ku bo mannan ariba. I bek ariba i stap huntu. Hopi bon. Awor nos ta bai ful ariba ke man. I bo ta bai purba reach mas abou ku bo por. Ok, nos ta bai keda pegá ku bo kurpa i nos ta bai purba yega e tenchi. Si e no ta bai, bo por doble rudia i want'é aki i poko poko bo ta stretch. Ok, i bin bek ariba slowly, tuma bo tempo. Manan ariba, palms together y nos ta exhale down. Hopi bon. Great job. Un bia mas, danki pa sintonisa. Corda bon, importante pa bo stretch despues di bo workout, prome eigenlijk, despues tambe. Y duna bo mes e chance pa relaha in between di bo workoutsnan. Mi ta desea bo un dushi dia, te un otro biaha. Danki Rosie, manera cu semper tur siman Rosetna ta acompaña nos asina duna nos conseho y detayenan con nos tambe por tin un miho salud door di haci actividad fisico. Semper e ta importante pa haci esaki tur dia. Ta algo pa bo, no ta algo pa yun hende mas y ni pa bo show tur dia, pero ta algo cu eigenlijk bo tin cu haci normal. Pero papiando di esey tambe mi tin un comunicado di parti di Sherman di Telefon pa Hubentud. Sherman como trahador social di Telefon pa Hubentud kier e siman akinan trece na conocimento di un pelicula masha importante mes cu lo ta estrenando cual ta Sound of Freedom. Den e pelicula aki temanan masha pisa lo wordo treci dilanti manera abuso sexual di mucha, benta di mucha, traficacion di ser humano y pedofilia. E cifranan rond mundo Di trafikashon di ser humano ta bisa nos ku esaki ta e komersio ilegal mas grandi na mundu na e momentunan aki. Mas grandi ku trafikashon di droga i di arma. Nos muchanan no ta na benta. E derecho di mucha di UNICEF ta suprayá esaki. Derecho number 36 di e Tratado di Derecho pa Mucha ta sumamente importante pa e protekshon di nos muchanan. Nos yunan sostené fundashonnan manera UNICEF i tambe Mi Bos Ta Bo Bos, aki na Aruba y e fundacion di artista Shakira Barefoot cu tambe ta bisa Dios su yiunan no ta na benta. Anto esaki ta e pelicula cu e siman aki ta importante pa tur hende dunele, mi ta bisa, su atencion pasobra e ta trece temanan cu nos ta wak casi diariamente den nos comunidad ta tumando lugar lamentablemente. Pero awor aki nos ta bay di biaha pasobra nos tin un proyecto masha bunita mes, mi ta un artista. Y esey mi tin gana di conversa awe pa nos sa un tiki mas e proyecto aki. Feliz mainta. Feliz mainta, Xiomara. Danki pa e espacio tambe. Si, mi ta un artista. El a nace practicamente cu bo a misa bo ta anda den e gremio di artistanan y bo ta scucha nan preocupacionnan, bo ta scucha, mi ta bisa, tur e strugglenan cu nan ta bo bisa haña tur dia. Y berdad na Aruba, bo a misa, nos por ta serio, bo no por biba como actor, como bailarin. Dus nos ta pasa hopi trabou, men nan ta bisa, pa nos por crea, no? Bo a misa hopi di nos, bo a misa artista tin trabou, bo a misa adicional, of un trabou, y esaki nos ta haci como un hobby, no? Bo a misa nos no por, bo nan ta bisa te awor haci'e profesional manera cu ta pafor. Y ora asina e proyecto aki a nace, aña pasa nos a haci planta awe cosecha mañan, mi sa si Jomar ta cora, el a cosecha hopi exito. Y di e proyecto aki nos a bisa nos ta bay sigui cu loke ta e genero musical, dus musical, loke menen nos ta nos ta wak na New York cu tur e lugarnan. Y e proyecto aki cu e fundacion CCCA, Crea y Conserva Arte y Cultura di Aruba, e ta pa eigenlijk ban bisa yuda loke ta e muchanan, hobennan, pa bisa pa prome aprecia arte. So esey caba ta un problema hopi grandi na Aruba, Ku pa mi sa tin ora bo no ta haña muchu, bo no ta wak muchu obranan teatral, muchu ko. E ora e muchanan, e ora no tin, bo mi sa e apresio pa loke ta arte. E ora mas nan wak, mas produkshon nan wak, mi ta kere mas e ora ei nan ta bib'é i nan ta bai bira e futuro artistanan. Por ta e ora ei sí nan por biba profesional komo artista. Bo nos tambe tin ku krea plataforma pa industria kreativo akinan nan tin espasio pa krese. pa financiamento pa proyectonan cu kier wordo realisa, so esey te ainda no ta e caso na Aruba. Tin mi sa cu tin diferente esa plataformanan financiero cu ta purba nes esaki pa e industria creativo haya un luz tambe na horizonte pasobra hopi bes bo kier haci un obra teatral, bo kier haci un dance musical show, bo mester fondo. I pa bo bai pidi pa esaki nan ta keda wou bisa bo no, nos nos no ta kere den kon aki. Enton nos tin kuminsá kere manera bo a menshoná den industria kreativo. Esei ta e parti importante di dje. Korekto. Pa mi e ta importante manera nan ta bisa pa krea, ban bisa e, ban bisa tur loke ta e obranan pa asina e muchanan ban bisa por bai wak, no? Pa bo bisa trese mas serka di nan, ya. Ta krea mas ban bisa loke ta e lèsnan ban bisa ku nan por bai na dje, ku nan por yega mas fásil. I asina poko poko nan kuminsá, mi ta bisa, ta den e área kreativo, no? I nos tin hopi talento. Korekto. I talentonan, mi ta bisa, múltiple, pasobra tin hóbennan, tin muchanan afó ku nan mes no sa kuantu talento nan tene. Korekto. Tin hóbennan ku por kanta, otronan ku por pinta, otronan por hasi obranan di man, otronan ta aktua bon. Korekto. Asina hopi nos tin, pero si nos no ta deskubrí nan, nos no ta polish nan, nos no sa ki nos tin den kas. Sí, esei mes bo a misa loke ta e fundashon i bo a misa nos ta bo a misa loke ta mas pa bo a misa trese mas serka di nan, bo a misa laga nan manera ta bisa eksperensiá kiko ta arte, tur loke ta meta e benefisionan di arte. Esei tambe e persona no ta para keto na dje, dus ku tur loke bo a misa bo ta krese, bo ta bira mas sigur di bo mes, Bo ta trese solushonnan pa bo bida diario. Pues arte tin hopi benefisio. Dus no ta pasobra manera ta bisa bo ta bai baila, ah bo mester bira bailarin. No, bo ta bai baila pa bo krea e disiplina. Por ta bo ta bira un dòkter, pero bo a krea disiplina ku bo por usa den bo profeshon, bo a mester loke bo ta deseá di ta. Dus esei tambe nos mester wak komo arte, komo un parti pa manera ta bisa krea loke ta e abilidatnan nesesario pa nan por funshoná den nan bida profeshonal. Kon por join bosonan? Bo misa nos tin bo misa un grupo, ya, mi misa por yama mi persona 730 9696, pero tambe nos tin bo misa diferente programanan, nos tin programa na Skol di Arte, nos ta bai tin programanan tambe na otro bo misa Kas Kultura, manera ku mas a bia pasa Kapuchon Kòrá. Dus bo misa ta bai tin hopi programa ku e muchanan por join i asina nan por Nan ta bisa experiencia e mundo aki, e mundo di arte cu ta asina bunita. E mayornan tambe por haya informacion, no? Corecto, si. Bay p'esey mi ta invita un y tur pa e obra e siman aki, djabièrnè y djadomingo. Mi ta un artista. Pa asina nan ta bisa trece e e parti aki, no? E e parti, nan bisa, di e storia magico unda e muchanan tambe ta bay pasa den tur e strugglesnan aki, pasobra e ke bira un bailarina. I aki bo ta wak ku no solamente ta struggle ku esei, pero struggle di ken ta su mes. Pasobra mayoria hóbennan awendia tambe nan no sa ki pakèt pa kis, no? Nan no sa kiko nan ta bai bira. Bo puntra e hóbennan, nan ta manera, bo sa, mi no sa. I ora e por ta nan ta kis un pakèt robes òf nan ta bai den un direkshon ku no tabata ta esun ku nan tabata ke. Entonces esaki ta trese hopi, nan ta bisa e loke ta issuesnan ku un hóben ta deal kuné. Pa kresementu, ademas di e hormonanan tur esei, nan mester deal tambe pa wak ken nan ta, kiko nan ke bira, kiko nos mi ta bai hasi ku mi bida, bo sa? Dus e storia eigenlijk ta konta tur esei i klaro den un bachi mágiko. Sigur ku si. Hopi hopi danki pa kompañá mi. Hopi leuk di bera ku bo ta keda trese hopi produkshon asina aki di kalidat na nivel i enkurashá nos muchanan, nos hóbennan pa take over e parti di industria kreativo ku ta hopi importante pa nos saka artista i talentonan nobo eifonan. Hopi danki! Masha danki tambe. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pabia den nos mainta pasobra ta apenas nos tin kantidat di invitadonan ainda ta wardando pa asina aki trese nan tema awe den nos mainta. Mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta gratis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, vloer i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu nos siguiente invitado. Nos siguiente invitado ta for di Hulanda, e ta akinan hunto cu nos pasobra e tin un mision, un mision masha masha bunita mes cu el a comparti un tiki cu nos y nos ke combersa cune pa nos sa pakico e ta akinan na Aruba. E ta sinti cu e ta tin mester di ta akinan y a tel aki banda mi. Michelle. Dag Michelle, goedemorgen. Goedemorgen, dankjewel. En zonder zorgen, als we altijd zeggen. Ja, goedemorgen zonder ja. Michelle, je had een missie dat je echt eigenlijk op Aruba moet zijn. Ja. Hoe komt dat? Wat, vertel me een beetje van jou. Waarom moet ik op Aruba zijn? Dat is een hele goede vraag. Het was eerst helemaal niet het plan om op Aruba te zijn. Ik ben een aantal maanden geleden ben ik uit Nederland vertrokken. En mijn plan was eigenlijk om naar Afrika te gaan. Naar om, Afrika? Ja, naar Afrika. En om daar te doen wat ik wil doen. Maar de plannen liepen anders. Wat wou je doen in Afrika? Ik wilde ook een eigen health center, Spiritual Life and Health Center wil ik opbouwen. En ik had hele mooie contacten in Zanzibar, Tanzania. En dat wilde ik daar doen. Maar de contacten liepen heel anders dan dat ik gepland had. Dus ik ben terug naar Nederland gegaan, dat was ook het plan. En toen kreeg ik een telefoontje of ik naar Sint Maarten wilde komen. Ben ik gegaan. Maar ik kreeg ook een telefoontje van Aruba. En op een of andere manier was de communicatie daar beter. Dat voelde goed. Ja, je voelde het goed. Okay. Dat voelde beter. Dus denk ik, ja, dan ga ik hierheen. En dat is het eigenlijk geworden. Hoe lang zit je al hier? Dit is mijn derde maand. Derde maand al? Ja. Ja. En wat doe je allemaal? Wat doe ik al? Ik ben eerst, in eerste instantie ben ik gekomen voor de cardiologie. Ik werk op de cardiologie op de functie. En daarnaast ben ik het bedrijf wat ik al heb, dat heb ik sinds 2011, doe ik homeopathie. Ik doe Ayurveda voor basis en voor lifestyle en health coach, voedingsadviezen, yoga, ik geef reiki en dat doe ik al in Nederland. Ik doe heel veel online en dat ben ik hier ook aan het doen. Ik heb een aantal mensen die al bij mij komen en die zijn heel blij daarmee. En dat is eigenlijk wat ik doe. Maar mensen die je nooit had gekend, ik kan me voorstellen. Ja. Heel, heel leuk. Maar hoe is het allemaal begonnen? Wat is allemaal begonnen? Ja, wat je allemaal doet. Ja, dat is een goede vraag. Hoe is het allemaal begonnen? Ik was op een gegeven moment een boek aan het lezen. En daar kwam homeopathie in voor. En ik dacht, ja, dat moet ik gaan doen. Het paste eigenlijk al in hetgeen wat ik als kind altijd al aan het doen was. Ik was... nou ja, ik heb geen normale, gelukkige jeugd gehad. Dus ik was als kind, was ik al op zoek naar hoe werkt de wereld, hoe zit het nou allemaal in elkaar. Dus ik ben heel erg aan het kijken van hoe zit die met elkaar, hoe zit die in elkaar. En dus ik ben heel, ik, ik zag ook dingen en dus daar ben ik verder mee in aanraking gekomen. En toen zag ik homeopathie, toen ben ik daarmee verder gegaan. Dat was een 5-jarige opleiding. En vervolgens ben ik doorgegaan met de Ayurveda, omdat het heel goed aansluit voor voeding en leefstijl. Want homeopathie kan wel klachten verhelpen, maar het is, je wil ook, ja, de oorzaak wil je, wat niet goed is, kun je wel blijven doen, maar dan is het water naar de zee dragen. Dus dan wil je bepaalde dingen wil je weg hebben. Dus op die manier ben ik steeds verder daarin gerold. Ja. Ja. Heel belangrijk is dat. Heel mooi, hè, toevallig. En, maar wat wil je dat de mensen van jou... Wat kunnen wij? Wij kunnen veel doen. Ja. Maar wij laten niet op soms. Soms, hè. Je krijgt een visie, Je krijgt een, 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 een informatie in je gedachten, ja. maar je zegt, ah, je worry niet met je gedachten. Wat moeten we opletten? Uh, op jezelf. Um, en dat kunnen hele kleine dingen zijn. Um, be conscious. Weet, geef aandacht in elke stap die je doet. Waarom doe je datgene wat je doet? Als je 's ochtends opstaat, uh, waarom pak jij een bak yoghurt? Is dat uit gewoonte of omdat je er echt behoefte aan hebt? Of heb je toevallig zin in de, compleet iets anders? Um, dus als je het moment pakt, elke keuze, elke stap, dan blijf je bij jezelf en dan weet je wat je aan het doen bent. Ja. Uh, um, wat, geef je cursussen hier of geef je training? Uh, nog niet. Nog, nog niet? niet. Okay. Nee, ik behandel mensen. Het is in de toekomst wel de bedoeling dat ik workshops ga geven. Um, maar uh, ja, zover ben, daar ben ik nog te kort voor op het eiland. Ik heb de ruimte ja. niet. En, um, dus, maar dat gaat wel komen. Ja, je gaat terugkomen. Hoe lang zal je meer, uh, langer blijven of ga je terug? Nee, nee, ik blijf. Je blijft ik, was, ik was vanmorgen op de Senso om me in te schrijven. ja. Ja, nee, en Sint Maarten, wat is met Sint Maarten gebeurd? Uh, heb je geen contact meer gehad? Ja, ik heb daar nog wel mensen, ik heb daar nog wel contacten, hele lieve mensen. Okay. Um, maar ja, ik zit nu hier. Ik had ook terug kunnen gaan, maar ik heb voor Aruba gekozen. Als, uh, als de mensen contact met jou willen hebben, mm -hmm. uh, hoe kunnen ze dat doen? Dat kan telefonisch, ja? dat kan via e-mail, kan via mijn website. Je hebt een website? Ik heb een website. En? Uh, uh, healthyheartandsoul.life. Healthy? Healthy Heart and Soul. Dus Healthy gezonde heart and hart. Soul. Ja, ja. Punt life, niet .com. Punt? Life. Life. Ja. Mooi. Ja. En, Omdat uh, het over het leven gaat. Ja. En als de mensen contact met jou opnemen, wat komt erover? Wat komt ervan? Ik ga dan eerst kijken naar wat zijn de klachten, wat heeft iemand, wat heeft iemand meegemaakt. En dat ga ik heel gedetailleerd ga ik dat uitvragen. En dan probeer ik daar een boodschap uit te halen um, en die terug te geven. Wat, wat is het nou hetgene, wat, waarom maak jij datgene mee wat je meemaakt? Mm -hmm. Waarom heb jij die klachten die je meemaakt? Dit heeft allemaal een... Wat voor soort klachten eigenlijk? Uh, alle klachten. Uh, ik heb bijvoorbeeld uh, pijn aan mijn linkerschouder. Wat zegt dat? Het is mijn linkerschouder, niet mijn rechterschouder. Dat zegt iets. Het is de emotionele kant. Ik draag iets emotioneel. Dus op die manier probeer ik het ook van iemand anders te, te vertalen. Van iemand anders heeft buikklachten. Wat zeggen die buikklachten? Heeft het met een bepaalde vertering te maken, met het verwerkingsproces? Pik je niet degene, als je uh, zachte ontlasting hebt, pik je dan niet de juiste voedings, of de voeding van het universum eruit? Of laat je dingen niet goed los? Dus op die manier probeer ik het op een andere manier terug te geven. Ja, heel mooi. Dus uh, om af te ronden, uh, je bent hier nog voor een tijdje. Ja. Uh, iedereen kan je contact met nemen, mm -hmm. met, nemen voor jou, met jou. Mm -hmm. En vandaar ga je verder met elke keer. Ja. Het is privé of het is in een groep? het is één op één. Eén op één ja. is het beste, right? Ja. Heel gelukkig. Dus nog weer de, de website? www.healthyheartandsoul.life www.healthyheartandsoul.life Yes. Goed zo. Michel, hartelijk bedankt. Dankjewel. En uh, ik hoop dat uh, meer mensen contact met jou nemen Dankjewel. om een beetje erover te praten. Het is, een, het is, een, het is niet een makkelijk, uh, hoe zeg je, om iets zo makkelijk erover op televisie zomaar te praten. Ja, maar het is klopt. echt mooi en heeft veel... Heeft heel veel kanten veel, en heel veel diepte. Ja. Ja, klopt. Bedankt daarvoor. Dankjewel. En we hopen jou weer terug te zien. Ja, dankjewel. Nos ta bay den un break cortico y nos ta back cu e siguiente invitado. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa? Fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta keto bay hunto cu bo pasobra nos tin nos siguiente invitado cu ta nos amigo Anthony cu ta bin conta nos un poco di e bailamento pasobra mi ta acorda aña pasa nos a conversa cune e ta tin un tremendo seminario bo por yama esey? Un congreso. E tabata un congreso no un congreso di baile caminda mas di sesenta participante di afo y local a bini hunto pero e biaha aki tin algo otro pero laga nos ban prome con a bay e e aña pasa. Felizmente con ta bay Ivan hopi hopi danki atrobe pa ricibi mi. Aña pasa a bay tremendo mi por bisa cu mi ta basta happy con con el a bay pa prome biaha ta tin mas o menos un sesenta hende cu a bin di afo a bin di di Orlando Florida a bin basta hende di Hulanda a bin. Hendenan cu nunca bin Aruba. Algun di nan. Algun di nan? Eigenlijk si, pa bo por bisa casi ochenta por ciento cu nunca bin, si, cu nunca bin Aruba, ke men, y nan a gusta masha hopi mes. Dus pa e next time nan nan lo ta sigur. Ok, y awor kico nos ta bay tin? E aña aki mi ta bay tin un dance experience, un dance experience, mesun concepto, unico cos e ta bia aki mi tin un grupo di di Colombia, Cali Colombia, cu ta e capital di salsa, mi no sa si bo sa, pero e capital di salsa ta Cali, Colombia. Anto ayanan bo tin e bailarinnan, nan ta baila super spectacular. Mi sa si bo yega wak e e bailenan cu nan tin. Tin un acrobacia enorme. Acrobacia, pero e energia tambe, no? Ke men esey ta algo spectacular. Nos ta bay tin un grupo di di Cali, Colombia cu yama Salsa Capital. Nan ta bay bin cu tres pareha. Anto nos tin varios dianan cu nan ta bay duna show. Na prome ta djaran, kono bisa djaweps, dus 31 di augustus awo. Si, nos ta kuminsá na Divi, esei ta algu ku ta pa e hotel, lo osea ta all inclusive, nos ta bistando pa e turistanan djanan. Pero djabièrnè uno di sèptèmber nos ta kuminsá na La Cabana, esei ta kompletamente gratis, esei nos ta invitá henter Aruba pa bin, bin gosa, bin wak e show di nan. Nos ta bai tin un. Workshop tambe unda ku bo siña paso te paso paso ta mester Ja, tiki ja, ja. kompliká anto pero ta leuk si nos ta invitá tur hende pa bin ta bai tin suona tambe ku ta bai toka despues ke men mester por por tin un bon ambiente. Na La Cabana se lo bai ta dia prome di september Seis or. ban around the pool of den Around pool deck si. E pool deck. Unda ku unda tur djabièrnè hopi biaha djabièrnè tin happy hour awel einan nos ta bai hasiel. Ta bai ta hopi hopi gezellig mes. Despues dia dos ku tres di september nos ta bai tin parti mainta nos ta bai tin e workshopsnan. Einan nos ta kuminsá ku e workshopsnan. E workshopsnan mas tantu ta di dies or pa tres or unda ku bo ta bai tin diferente tipo di di bailenan manera salsa kaleña, bo ta bai haña cha cha cha. Bo ta haña cumbia, bo sa tipo di bailenan cu bo ta haña, ok, con bo ta baila nan? E ta manera bo sa, nos baila cumbia pero con, con exactamente? Bo ta haña curulao, bo yega tende di curulao? Si, si es un nomber cu mi no a tende. Cu abozao, Ya. ya eseinan ta bailenan tradicional di, di, bon, bailenan specifico di e area ey, ban pone asina, mi no sa si ta echt tradicional, pero esey ta algo tambe mi ta haña hopi interesante, nos ta bai tin kizomba, taraxiña. Tur ta bailanan basta popular. I por ta ta musikanan ku bo ta tende ku bo ta kere ta salsa òf bo ta kere ku ta un bayenato òf bo ta tende ku un kumbia. Pero e ta un genero cu bo no ta tende mucho di dje. Bo tin mambo, bo yega tende di mambo. Si. Mambo ta conoci. Esey ta di ta hopi popular tambe mundialmente, tin masha hopi congreso manera mi a splica aña pasa. Dus nos ta bay sigui cu esey. Nos ta bay tin un pareha di Hulanda cu ta bay duna les. Ami mes ta bay duna les. Ami mes ta bay haci e bachata cu e footwork, mas e parti ey. Nos tin Janice e aña aki tambe. Janice Boekhoudt, cu tur hende conoce. E ta nos reina di salsa kinan, bo mes sa. E ta bay duna e salsa lady styling cu kizomba lady styling. Esey ta hopi popular awendia, awo. Tarasiña tambe ta un style. Nos tin dus Thomas Guerrero di Santo Rico Dance Company ku ta un legend, e ta un legend den e mundu di mambo, salsa, ban bisa dancing on two, ku ta ègt un style ku a nase for di New York. Anto rònt mundu e ta hopi hopi popular. Kiko mas nos ta bai tin? Nos ta bai tin dips and tricks, dus lokual e hendenan ta hasi. Esun esnan ku por. Sigur, sigur. By the way, nos ta invitá bosnan, no lubidá, dia promé di sèptèmber nos ke invitá bo pa La Cabana, kaminda bai tin e oportunidat aki grátis. Bo ta djis bini na La Cabana, bo ta haña henter e grupo aki ku ta biniendo for di Cali. Manera nos sa, Cali ta un di e siudatnan Caminda e salsa ta grandi. Anto si bo tene e hendenan ki bin, nan ta dunando bo e shownan y hunto cu ne bo ta haña oportunidad pa bo tambe join hunto cu nan. Nan ta invita bo bin baila un tiki cu nos pa asina ki bo haña un tiki di nan swing. Pero cada pais tin nan forma diferente pa baila. Claro, si, si. Bo tin e cubanonan tin nan style di baila. Bo sa latinonan en general tin nan style, pero Cali tin nan style cu ta caleña, salsa caleña. Anos ta baila nos salsa crioyo. Bo tin e skolnan ta duna salsa E ta diferente? E, aunke e ta diferente, pero. E músika ta keda meskó. Ta just, aunke ya bo tin un zonido di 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 Colombia, bo tin un zonido di Puerto Rico, bo sa, bo tin e salsa dura, bo tin salsa romántika, you name it. Ke men bo por baila salsa na diferente manera. Na diferente manera. Pa bin bèk, dus nos tin e workshopsnan. Parti mainta te ku tres or bo mi ta invitá Aruba pa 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 join e ta bon pa bo siña algu kompletamente diferente si bo gusta baile ya e ta algu ku bo por amplia bo bo téknika bo bo manera di baila etsetera e ta leuk souiso tambe i parti anochi djasabra nos ta bai tin un dinner dance show unda ku bo por sinta enjoy nan baila. Durante comida esta algo algo normal na paisnan manera den e caso aki Colombia, Cali tin tin hopi restaurants cu tin esey cu tin e dinner show y Cuba ta hopi popular pa esey tambe. E ta algo un un experiencia cu ta diferente. Dus mi ta kere esey tambe pa esnan cu ta gusta e e baile anto gusta bay sali come. Ey, no ta un great chance mo pon p'e papi e producer pa nos por tin e kalianan duna nos un show di baile den e simannan ku ta bini. Bon, nos nan ta yega dja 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 djamars? Djamars? No, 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 sorry, djaranson nan ta bay yega. Dus in principe dja ma djaweps meinta nos por pasa. Mi por bin ku nan. Nos programa no. No problem. Ki dia, te ki dia nan ta aki, no? Nan ta te ku djadomingo, djaluna, djaluna. Ah, no, hopi kos. Programa ta yega. Anyways, dus sorry. Anthony, contento di un chance atrobe cu bo pa nos pa conversa, pero tene den mente next time bo sa pa nos por traha algo anto presenta nan. Sigur, sigur lo ta hopi nice pa wak. No problem, no problem. Un bunita show. Hopi exito cu esaki. Danki, danki. Nos ta back despues esaki cu mucho mas. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Interesante ora cu nos a wak e entrevista un rato pasa cu Ivan cu e señora experto kinanan e tin e ta traha cu hopi elementonan no entonces aki ta hopi importante un di nan ta conoce bo mes y tur e trauma y dolornan cu ta bin ta presenta tanto medisch y hopi biaha hasta cono cu no ta medico cu no por haci explicacion p'ele e ta relaciona cu abo tur loke bo a biba den bo bida. P'esei den nos ta bai bolbe invita señora kinan pa bini. Awe mainta nos tin e grato placer di combersa cu un artista grandi, ami ta haya Karena ta un artista grandi aki den den studio y na Aruba cu ta cerca nos di bishita pa su ultimo produccion. Karena danki pa bini y bo a demostra cu no solamente cu bo ta saca bo produccion riba bo mes, pero formando parti tambe di Azucar, pasobra nan ta haci hopi bon papel. Mi ta bisa atrobe bosonan, unda boso bai boso ta pone ambiente, bo bos tambe Karena, mi ta kere ku kisas aki ta ta otro parti di bo mes, di e talentonan ku bo ta tini, ku awor aki bo ta polish mas hopi ku nunka. Si, Xiomara, hopi danki pa tin mi, danki pa e invitashon, kontento di ten un biaha mas kinan na nos mainta. Si, mi ta kere e echo awor kinan ku mi tin un aña kaba den un banda a diversifi. Bo sa diversifiká tur lokual mi por hasi. Kanta kanshonnan ku nunka mi a pensa ku mi ta bai ku mi ta bai kanta. E ta gewoon asukar a pusha mi over the limit, saka mi for di mi for di mi kasha i mi comfort zone. Anto ami personalmente ta super super kontento di ta formando parti di Asukar. I ku awokinan por fin mi por tin un produkshon ku mi por actually kanta huntu ku nan den den nos presentashon. Hopi great. Mi ta imaginá ku esaki ta e promé i no último sobra ku Robert kinan ta hala i ku el a traha kaba pa bo sigur. Robert, mi ta kere Pasku e aña aki nos ta bay bin ku nos ta Algo bin ku grandi. nos ta bay bin ku aha nos ta bay bin ku un bòm e aña aki. Aña aki si sigur sigur sigur. E ta hopi great ku awor aki Karena nos ta wak tur e partinan mi ta yama e bunita di bo so semper nos ta konosé Karena ami a bis'é un rato pasá Karena ta motivá bo wak tur su trayektoria vooral pa e parti bahamento di peso e progreso personal komo hende muhé e logronan den su bida e ta mustra bo ku semper bo por si bo kier bo por Anto awor mas ku nunka komo artista awor aki riba su mes esaki ta algo hopi great pasobra por ta Karina nunka e meno a pensa ku di su talento ku e tabata kanta antes bo sa aki aya e tabata gusta kanta awe e ta biba di djel esaki ta parti di su job. E ta si literalmente esnan ku konosé mi di hopi aña sa ku semper mi a gusta kanta karaoke òf mi ta bai den un song festival sea mi ta gana òf mi ta keda segunda òf prome finalista. I pa mira mi mes awe den un banda despues di aña pasá saka algun produkshon, kual ta eigenlijk lokual a habri porta pa ku awe mi por tabata ku un banda. Dus eigenlijk lokual mi kier pa esnan eifonan wak, vooral si bo ta un hende muhé ku bo tambe a pasa den kosnan difísil, bo sa no, bo bo soño ta algu ku nunka bo no mester stòp di kore su tras. Si bo ta mira ku. Things aren't working out for you, abo mes tin ku traha riba dje. So awe mi ta den, mi ta forma parti di Azúcar, pero atrobe esei ta ta dor ku ami mes a pusha mi mes di, ok, mi ta gusta kanta, laga mi, laga mi, tur hende bisa mi mi ta kanta bon, mi ta kanta bunita, i digo mi no ta hasi nada kuné. I asina mi a kuminsá traha riba dje, mi a saka mi mes un produkshon, aña pasá mi a soka Lo Berida i Lo Berida a habri porta pa mi ku awe mi ta den. Ku mi ta ku asukar alto. Konta un tiki di bo produkshon nobo, ken a skibi e lyricsnan pa bo, konta mi un poko di dje. E produkshon nobo, e letranan ta di Jeffrey Kelly. Jeffrey Kerry a acerca mi cu el a message mi a di cu mi bo sa sis mi tin algo pa bo. Mi ta kere cu esaki lo ta bon pa bo. Nos a meet, mi a lesa e letranan el a medio cant'e pa mi, mi di hmm ok esaki ta diferente, e ta algo diferente pero I like it, I like it. E ora nos a disidí den ki bachi nos ta bai inkere, so nos a tin solamente letra i melodia. I ora mi a pensa riba Azúcar, mi di wèl bo sa mi ta ku un banda i mi lo kier tene den un género ku mi por tok'el ku mi banda. I nan ta kaminda ku nos a disidí hink'é den Kompa i nos a kontakt Martis Maduro i ku awe nos bai presentá un tremendo kompa, un tremendo areglo di Martis Maduro ku letra di Jeffrey Kelly. E kantika yama. Bo koy hunga. I bahaya hopi reaccion caba desde cu esaki balancele so bo tin media tours nan cu bo ta tumando lugar ainda Karina ta bay television radio tur caminda pa promote kiko ta e reaccionnan cu bo ta haya? Hopi leuk e ta e ta mi tin cu bisa cu esaki tabata mi tin cu wak mi ta hari pasobra mi ta haya esaki tabata mi media tour di mas leuk di mas fun dor di e tópiko no e e letra dje kantikanan e ta hasi e entrevistanan mas mas kandente mas pika anto mi a ègt enjoy e media tour aki masha hopi mes mi a bai masha hopi radio mes i mi ta kere ainda mi falta algun kaminda di bai e ta very very exciting pa mi mi ta kere esaki ta un di mi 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 ta kombersá ku Lizaira ayera esaki ta e media tour ku mas mi a enjoy mi ta bezig ta enjoy te ainda i ainda falta. I pa lokual ku ta e produkshonnan aki ku bo ta trahando, mi ta imaginá ku manera bo a menshoná mas ta bai bini, promé ku desèmber ainda bo ta kere ta bin un dos mas? Mi tin un eigenlijk kant en klar feira di aña pasá pero ainda mi no haña e momento indiká pa sakele i mi tin sigur dos tres kaba riba plan pa otro aña. Mi tin un ku mi ta trahando riba dje pa ainda e aña aki ku ta un duo. Mi no mag papia mucho erover ainda. Sa ora ku ta dos, e ta un duo, e ta difícil pa schedule dje dos hendenan, no? Anto esei eigenlijk ta hasiendo ku e ta tarda un tiki. So si no, lo el a sali promé ku esaki. Ban wak lokual ku ta produkshon e último akinan un parti di djele di Karena. Danki Karena pa kompartí un rato ku mi i éksito atrobe. Danki, na bordo. Y ke dushi ambiente ey nos ta desea bo un feliz siman. Cuida curva. Claro, pasa un dushi dia, nos ta topa bek djarason cu Dios su poder. Chupas bon.